Võhkerid 55. Märt Koik, Andreas Jääger. Jõu! Tere! Meil on siin huvitav osa nüüd natukene ka, sest et see on rutiinselt viimane episood, mida me salvestame. Põhimõtteliselt niimoodi, et ma olen Tartus. Et meil on siin suur muutus on see, et ma nüüd kolin ära. Ma annan homme võtmed üle, hästi veider. Mulle. Annaks Andreasele. Sa ei ostanud ära mu korterit, miks? Sa oleks võinud. Mul ei ole raha. Sa küsisid liiga palju. Aga sa oleks võinud teha sellest stuudio. Kui, true, kui tuli see ostja vaata, kas ta oli ka, Märt Koik, oh my god, kas saaks autogrammi üks tissid ette, boom. Ei, ei olnud. Paraku lihtsalt hästi antiklimaatil. Ei, ei olnud. Muidu, see on tegelikult hea küsimus. Kas sul on üldse nagu mingisugune see, võtta meie käest Kertu Kirjanen küsis, kui ta intervjuud tegi seda, et kuhu te tahate jõuda? No ilmselt Ameerika presidendiks ta ilmselt arvas. Aga kas sul on nagu selline soov ka, et ühel hetkel sul on stuudio? Ja kas see stuudio, kas sa tahaksid töötada niimoodi, et sul on stuudio kodus? Kodu kõrval, ütleme, nagu kõrval hoonena. Või tahaksid sa teha niimoodi, et sa pead ikka tööle nagu sõitma ka, kui me räägime podcasti tegemisest? Ikkagi mingisugune mugavus on praegu ikkagi mul olemas siin olles selles mõttes, et kui me tegime Ken klubis, ka okei. Ma arvan, et mul ei ole hetkel vahet. Okei. Ken klubis oli muidugi alati see pluss, et sa kunagi ei teanud, kuidas mikrit setitud on. Setikud olid, seina. See oli... Aga ma arvan, mul ei ole nagu vahet ja kui sa mõtled pigem, kas mul oleks... Siis ma tegelikult võibolla ikka ei tahaks, et mul oleks kodus. Et mul oleks nagu võibolla see maja võiks olla natuke suurem ja see päris stuudia ruum. Et mitte stuudia nurk on ja nagu meil siin praegu on, aga tõesti olekski nagu päris stuudia. Nagu sinule tuleb sinu tulevasse maija. Jah, selline plaan mul on, et mul oleks nagu, ma nimetan seda kabinetiks, küll aga Liisa ütles, et ei, see peab stuudio olema, sest see kõlab uhkelt. See on nagu minu kälil on elukaaslane, sest tema arvutituba on, kannab nime labor. See on ka hästi, jah. Et see on... Selle toa nime sa tead, nii? Selle toa nime on podcasti tuba. Ta nimi ongi podcasti tuba olnud 2 aastat, kui see... Ja tegelikuses, kui nüüd päris aus olla, siis podcastiga... Ei ole mitte mingit vahet tegelikult, misugune on see ümbrus, kui sul puudub number 1 sisu ja that's it tegelikult. Jah, ongi. Sest et nagu me just rääksime enne salvestama hakkamist, et siin on ka podcast, millel heli on putsis, aga kuna neil on nagu sisu, siis neil on ka kuulaskond, kes võibolla ei ole nii suur audiofiileki või kannatavad ära igasugused asjad selles mõttes, et noh. Et siin tõepoolest, et rääkisime siin tehnikast ja kõike seda, et kuigi tuleb tunnistada seda, et nagu podcasti tegemise võimalus on nii, kuidas ma ütlen, nii tegelikult käega katsutav kõikadele inimestele, aga nagu see ongi, et sa võid endale teha kui kalli stuudio, aga kui sa podcastil, kui sul ei ole huvi ja tahtmist tegelikult seda teha, siis see kõlab ikka podcastist läbi. Ja üks asi veel, mida ma märganud praegu on podcastiga on, et jah, sa ütled ka, et igal ühel on oma podcast on Nii, et ta vanajamal ka. Ja kui vähe jääb tegelikult pinnale, sest esiteks on raske neid podcast üles leida, teiseks on podcast nii palju, et enam ei ole võim... Noh, tegelikult see ei ole... Ei, ma arvan, et see... Kuidas ma seda ütlen? Et kui... Ma tahaks teada huvitav, kui palju on neid podcaste, kes nagu ongi seal, ma ei tea, kuskil mingis kohas, milles keegi ei teagi neid ja neid võib olla kui fucking tuhandeid. Nad ei leia enda seda kuulaskond üles. Tark podcast, sõike. Ja tegelikult eriti nukker on see, et paraku on ju podcasti tegemisel hästi oluline asi, on ju teatav saate juhtimise oskus ja teatud karisma, et kui palju, ma kujutan ette, et on olemas podcaste, mis on tegelikult sisuliselt nagu väga-väga head, aga lihtsalt kuulajad ei ole, sest et igav on ja mul on nagu sellest, et mul alati kahju, et inimesed, kes nagu tuli hingeliselt teevad, aga lihtsalt neil on mingisugune faktor on sealt puudu. Õnneks see on sellel masinal siin, mis sul on olemas, on see, mis tõstab vist kõrgeid ja nagu kõrgeid toone ja madalaid toone kuidagi, et see teeb nagu sinu hääle nagu kuidagi paremini tarvitavaks, aga nagu sellest on ka üksi vähe. Ja see ka, et inimesed ikkagi hakkavad podcast tegema, siis nad võibolla kujutavad ette, võibolla mitte kõik, aga ma enda põhjal tean väga hästi, et ma nagu kujuta siin ette, et ma olen palju parem, kui ma tegelikult olen. Et
nüüd siin 300 saadet elus ära teinud podcasti, eks ole, no ma ei ole ikka veel nii hea, nagu ma arvasin tollel hetkel, et ma juba olen. Mm-hmm. Et yeah. See on siikene ka huvitav asi. Yeah. Karisma. Need on siis nüüd meie võhkerite podcasti tipid, mida jagada. Ma ei tea, ma ei oska rohkem. Mis see tipp oli siis, et ära ole igav, ära. Oma karismat, osta podcasti kuradi aparaat endale. Räägi, millest sa tahad rääkida, on nagu põhiline asi, et keegi ei teeks, oh see tundub cool ja siis nagu, et ära tee vormi, tee sisu, ütleme niimoodi. Ma ikka ootan ära, kuna tuleb mingi võhkarite mingisugune täpselt samasugust stiiliga podcast. Jah, jah. Võibolla kunagi tuleb. Me oleme ikkagi, nagu sa ütlesid, me oleme Eestis ainsad, kes teevad siukest asja. Absoluutselt. Aga sa oota, aga sa tegelikult ei tea seda, vaata, sest sa ütled, et on mingid unik podcast. Võibolla seal on nagu mingisuguse siuksed underground podcast. Underground võhkarid või siuksed wannabe võhkarid ja wannabe ei ole siin nagu negatiivselt mõeldud, vaid et võib ju täitsa võimalik, et on, aga lihtsalt keegi ei leia neid. Kahju. Sest me nii vee jälle. Aga kes kindlasti ei ole maalune, on Taavi Libe. Ja ka tema teeb podcasti, millest me oleme saanud isegi materjali. Jah, me oleme isegi rääkinud sellest. Jah. Aga eile siis juhtus selline vahva asi, et tegelikult ma võtan see artikli, et Elu 24 jagas meiega, sest ma ise originaalisse saate ei kuulnud ja pealkiri on fantastiline. Pealkiri on Kuulajad marus. Vikker hommiku otse-eetris visati onuheinaliku nalja. Ja see on siis nagu Kristlin Metsanurmi artikkel. Või Nurm. Lihtsalt Kristlin Metsanurm. Nurm. Ja Kuulajad marus. Ma läksin kõivalt marru, kui ma seda pealkirja meil. See see kuulajad marus juba kõlab nagu niimoodi, nagu mingisugused tuhanded kuulajad oles kuskil mingi löövad selline. Kõik on ERR-i uksadega. Mida vittu? Jah. Aga no, ei, no siin ongi jälle öeldud, et nagu, et murelikud kuulajad jälle kirjutasid. Yeah. Mul on nii raske seda uskuda. Nüüd jälle nagu kirjutab mulle meie aegre, et päriselt ka kirjutasid. Yeah. Tegelikult ka, nagu miks Taavi Libe asju siis nagu tegelikult ma tean seda, et mulle piisas sellest, ma mäletan, mis kontekstis see oli, aga ma käisin mingisuguses saates rääkimas, mulle teada olevad, see vist oli ERR, ma käisin uudistes ja see oli otse lülitusega, niimoodi mina olin Tartus, tegelikult stuudios, tähendab saadet nii-öelda tehti Tallinnas. Mis saadet sa käisid tegema? Ma ei mäleta, ongi kõik või? Ei, see oli, ma käisin külas nagu raadios mingisugusel. See oli siis, kui ma hakkasin ongi kõiki tegema, siis oli nagu vaja promoda. Ja siis ühesõnaga, ma käisin saates ära, ma tulin välisuksest välja ja mul oli tulnud 2 message requesti. Ja mõlemad kritiseerisid minu mingid seisukohti. Et tegelikult nagu selles mõttes kui keegi ütleb, et murelik kodanik kirjutas, ma ikka usun seda küll, sellepärast, et ma olen ise olnud sellises olukorras, et ongi salvestu, mitte salvestu, nagu ma olen ära käinud, lähen jõuan õue, kes teavad, kus kohas on ERR-i maja Tartus, sellel kuradi Riia maantel, ma olen välisuksest vaatan message request. Ja siis loen, sa ei tea, mille, mitte, ühesõnaga ma võtsin aja teenistuse kohta midagi ütlesin. Nagu ikka. Ja siis jälle mingi, oli jälle, mulle roninud nagu kohe nagu inboxi. Need ikkagi podcastid ei ole siin midagi nii võimsed selles mõttes, et podcastid võib öelda mida iganes. Yeah. Või ma olen kuulnud hirmsaid asju, mida on öeldud podcastides. Ühtegi piuksele kuskilt ei ole uudistunud. Siis Taavi Libe, mida ta tegi? Nii, loeme siis artiklit. 8. augustil Vikker hommik saates oli kutsutud külla spordiajakirjanik. Jesus. Juhan Kilumets, kellega arutati noor sportlase Carmen Bruusi, saavutusi Kolumbias toimunud juunorid ja maailmameistrivõistlustel. Muuhulgas küsis Libe spordiajakirjanikult, kas too on tüdrukut lähemalt ka katsuda saanud. Ja siis ongi, et just selle küsimuse peale kahvatusid nii mõnedki kuulajad, kes pöördusid Elu 24 toimetuse poole. See küsimus ise on nagu nii veider, et nagu, kas sa tüdrukut lähemalt katsuda saanud. Nüüd, kui ma olen nagu, tahan olla nagu võimalikult ratsionaalne, siis ma loen sellest välja seda, et kas sa oled temaga lähedalt ka kokku puutunud, kas sa oled temaga isiklikult rääkinud mingisugu, mina nagu loen seda niimoodi välja. Aga ma ei suuda aru saada, miks seda peaks niimoodi küsima. Ma ei saa aru. Väga veider. Küsiksin su käest, kas sa oled tüdrukut ka lähemalt katsuda saanud?
Jah, see on väga veidri küsimus. Et noh, selles mõttes, et noh, näiteks, et noh, mina olen, noh, noh, siin, noh, noh, näiteks sina juba, et ka küsida, et noh, sina, mina kui näitleja, kas ma olen kokku puutunud Eesti mingisuguste vanemate näitlejatega ja siis sa võid küsida, sa oled Malle Pärna nagu lähedalt nagu ka katsuda saanud või? Et siis kas sa Gita Everit oled saanud lähedalt katsuda? Ei ole. Kas sa näinud üldse oled kuna Gita Everit päriselt? Olen. Kätelnud? Kätelnud? Kätelnud ei ole. Rääkinud oled? Ei ole. Kas sul kõik ongi kõige osad on olemas? Endal kuskil DVD peale te keevitatud? Endal ei ole, ei. Moian neid ERR-i arhiivis. Haus. Aga minul esimene mõte oli see, et äkki see oli kuidagi mingisugune sõike panva, mingisugune sõike mingi treenerid mingi haistamisskandaalide pihta. Noh, kas ta tüdrukud ka lähevad katsuda oled saanud? Ma isegi ei mõelda seda. Et see mingisugused, mis siin on igasugused jalgpalli asjad olnud ja ketuuli asjad. Ja, sa oled tõle ketuuliad ka teinud või? Mingi sõike. Jah, et ma mõtlesin, et äkki see ongi see onu heinolik nali, mis siin nagu mõeldud on. Sest sina selgitsid väga hästi, nagu kuidas sina sellest aru said, vaata. Ja nüüd läheb edasi. Eriti endast välja ajas jutuajamine raadiosaates kahe seismise sporditüdruku isa Viktori, kes nentis, et seda on häbi kuulata, kuna Carmen Bruus on 17-aastane tüdruk. Keskeajalne Urmas küsis, kas tõesti on tagasi 90-ndad, kus täiskasvanud mehed teevad alaealise tüdruku kehakohta nalja? Juhu siis tehti 90-ndatel alaealise tüdrukute kehakohta nalja. No mitte alati 90-ndatel, minu kuni 2000 pluss oli see veel jumala inn tegevus. See, et on 17-aastane, on nagu veits siukene, noh, muudab selle asja veits nagu hapumaks minu jaoks. 18 oleks okei. No selles mõttes, vaata, mul on üldiselt hästi suur probleem. Nüüd siit tuleb väike kuredi triaad, nüüd tuleb siit välja. No, mis probleem see on? Et, mul on hästi keeruline nagu näiteks seda, et vanuselised need piirangud on natukene keerulised selles mõttes, et kui sa niimoodi küsid, kas see oleks olnud okei, see ei oleks olnud okei, aga ta oleks okeim olnud. Et selles mõttes see on täpselt samamoodi, et noh, et mitte keegi ei, noh, et alaealistega üldse olla vahekorras. Ja siis kui ma küsin näiteks sinu käest, kumb on okeim sinu arvates, kas olla vahekorras 13-aastasega või 8-aastasega? Nüüd on see, et sa ei saa öelda, et 13-aastas on okei, sellepärast, et seda on veida öelda, sest et see ei ole okei ikkagi. Aga sa võid öelda, et noh, see on parem variant iseenesest. Mm. Et noh, et selles mõttes ikkagi nagu see nali, kui selline on suhteliselt nagu ebaõnnestunud või tegema kasutaks sõna aru saamatu, miks niimoodi on vaja rääkida. Aga ta on see, et on 17, see muudab selle asja natukene vähem okeiks. Aga teisalt jällegi, mul on nagu see probleem ka, et see kuidagi nagu minu jaoks 17 ja 18, võtta, see on nagu see, et kui 18-aastane inimene magab, näiteks 18-aastane magab 17-aastasega, siis mõned inimesed ütlevad, et noh, et see on pedofiilia. Aga siis on nagu see, aga ei ole ju. Nagu miks ta on? No täpselt samamoodi, või 17 ja nüüd see, mis see vanus on, 16 või? Ja täpselt samamoodi, et noh, et kui 16-aastane ja siis on 15-aastane, et noh, tekib lihtsalt küsimus. Ma saan aru juriidiliselt, et me võime inimese karistada, aga nagu moraalselt mul tegelikult vist selle seal nagu jäeti see mingisugune 3 või 5 aastat. Mingi käp vist on, mis siis ennast võiks olla. Aga ei, lihtne vastus on, kui ta oleks 18, see ei oleks okei. Või see oleks okeim. Jaa, aga kui see oleks olnud üks kõik, kes teine saatejuht, siis ma arvan, et ka see oleks olnud okeim. Aga kuna see on Taavi Libe, kes just sai kuradi vihma käest rääst alla, nagu, et oma mingisuguste sõnumitega või mis ta seal oli, seksi sõltuvus ja kõik asjad on. Tõmmati päevavalgele ja nüüd siis ka nagu selline, et ta vaasekene peab oma sõnu ikka väga valima. Jaa, seda küll. Isegi kui ta ei saa ERR-ist jalaga, siis annab tuli silve ilves, et Taavi Libe ründas teda ja mida kõik, et vahet ei ole, mida Taavi Libe praegu teeb. Muidugi Silvi Ilvesega on see, et Taavi Libe ründas mind. Kuidas? Ta esitas mulle küsimuse ja ma vastasin. Nii? No ongi. Jaa, vaata Silvi Ilvesest tuli ka kroonikas artikkel see, et nüüd ta lubas, et tema enam enda suhteid ei avalikusta või noh, et ei ela avalikult oma neid suhteid ja siis oli ka mingi lause, et kui siganes ta see mehe nimi oli Alfred.
mingi Marcel. Kui Marcel umbes käik oleks tavaline töö inimene või käiks tööl, et siis oleks suhe edasi ja bla bla bla. Ja see oli niimoodi, et sa vaatad, mõtled, mine putsi, nagu, miks sa nii räägid, et nüüd sa enam ei ela, et nagu see meedia oleks su suhte purustanud. Fuck you! Ja ikka ta ajab seda sama sitta, sama joorupit, et nagu, et ja siis, kõik on tänu meedial on probleemid tekinud. See, mida sina ütlesid! Ja sina tegid. Meedia on konkreetselt teinud tööd. Just. Ja teine, kui sa rääksid sellest noortest ja mitte noortest, et siis täna ka ma tweetisin just seda, et kui oli see Kati Murutari poeg, 20-aastane poeg, sai veri noore kaaslasega lapse. Kas te olete kroonikas ka lolliks teinud? Mõlemad on fucking 20. Saad aru või? Miks sa panete, et 20-aastane poeg sai, kui tuba 20-aastane Peeter sai veri noore kaaslannaga. Pane siis, et 20-aastased see ja see said. Ja miks on seda vaja seda veri noort sinna türukule ette panna? Õigemini naisele, ta on fucking 20 ju. Ma arvan, et see on mingisugune, sorry, ma võibolla lähen liiale, aga ma arvan, et see on mingisugune internaliseerunud misogüün ja mis on nagu see, et 20-aastane naine ei ole valmis last saama. Aga võibolla üldse, et see on, võibolla ma eksin, võibolla see ei ole misogüün, võibolla see on ageism, mis on lihtsalt see, et 20-aastased ei ole valmis last saama. Et ja siis on vaja rõhutada, kui noored nad on. Mis kõige just siin alla veel kommenteerinud ka, et mingi aasta tagasi oli samasugune pealkirjate ala, et 19-aastane Kati Murutari poeg sai oma veri, jäi oma veri noore kaasasega, ma ei tea, lapse ootele. Tüna sama vanad, et miks seda üldse panna seda niimoodi sinna? Ai, muidugi see point ka, et kui nad on ühe vanuse. Nad on mõlemad 20. Siis miks üks on veri noor? Ma mõtlesin, et üks on ühenena. Ma veri noore, no veri noor on veri noor, mis kuradi sõna üldse on veri noor? Nagu sama noor nagu veri, mis on välja lasenud. Mis see tähendab üldse? Ja sellepärast, et reeglina, ma saan aru, kui oleks, ma ei tea, hästi noor, ma ei tea, munarak noor, sperma noor, veri noor, ei tea. Ja see oligi see ka veel, et ka, siis oli see lõpus oli kirjas ka, et Kati Murutari kõik lapsed on saanud 20-aastased lapsed. Ma mõtlesin, et kõik lapsed on veri noored. Et see poeg tal ei olnud siis nagu esimeneks 20-aastaselt, siis nagu vanemaks sai. Ka eelnev laps, eelnev seda laps ja kõik sai. Ja ta kõik lapsed sünnites ja kõik tal lastena sama viga. Kõik on veri noored. Ma mõtlen, kes on see laps, kes oli selle suure kõhuga Kati Murutari kroonika pildi peal. Ja ma mäletan. Sellise sõune, ei no kunstiliselt väga kift pilt, liivaga mökerdatud Kati Murutaris, kes oli full blown viimas kuud rasema eeldan. Sellest oli, no, ma mäletan, ma olin lapsis ja sellest oli sihuka plaavaleks sellest asjast lahti. Kas see oligi see sama kutt, kes praegu sai lapse? Oli juba tegelikult esimene kroonika sissetulek oli juba selles mõttes nagu väljatuleku ajal või? Ja et Kati Murutar näitab veri noort last. Võibolla. Aga tagasi tulles Taavi Libe juurde, siis tema ütles elu 24-le, et kuna ta on kilometsaga sõber, siis nii ta paraku ka küsis, mida see tähendab? Kus juures? Ma lugesin Twitteris täna, mis oli helendus tweetis ja ma pidin ära surema, see üli naljakas, et sa teed väga kohatu nalja naisterahva kohta. Noh, sa oled teda lähedalt ka katsunud, siis küsitakse, miks sa sukkast nalja teed? No ma olen Juhaniga sõber. Nobody cares! Ma ei küsin seda. See on täiesti absurde. See on nii kummaline. Ei, noh, ma olen sõber, mis tähendab seda, mis on nagu tegelikult, siit nagu koorub, sellest vasuses koorub välja hoopis oluliselt suurem probleem, mis on see, et okei, ma olen Juhaniga sõber. Okei, sa oled temaga sõber, mis tähendab seda, et sa tundsid ennast stuudiast temaga liiga mugavalt. Eks sa esitasid talle küsimuse, mida sa esitaksid oma sõbrale, aga sa teed samal ajal tegelikult saadet, ehk siis sa oled ebaprofessionaalne siis ju. Ma mõtlesin, et sa jõud hoopis mõjale selle mõttega. Ma mõtlesin seda, et ahaa, et te siis räägitegi sõpradena niimoodi, et olete koos, olete onu heinad ja ma tahtsin siin rünnata kohe. Ma olin valmis siin rünnama. Tead millega või? No. Me rääksime eelnekord N-wordist, on ja. Ja siis sina ütlesid, et ei, no kodus te võite kõik N-wordiga laske käia vaatata, aga noh, ärge nagu seda visake vaata nagu eetrisse vaata. Ei, no ei. Ja ma mõtlesin, et sa nagu tuled selle mõttega, siis ma panen su kohe selle pomaki. Yeah. Ei, no, aha, kodus. Kuna me ei kas ma nüüd kodus ei või ka olla rõve seksist ja mingi I am asja. Consistent.
kui on oma vahel mehed räägivad, siis me ei saa seda poliisida. See eeldab, et see on saanud avalikuks ja me saame ainult kritiseerida avalike sellised asju. Ma võin alati soovitada, mida ma ka Enwardi puhul soovitasin, et ärge kasutage seda sõna kodus ja täpselt samamoodi ärge muutke naisi seksobjektidest ka nii-öelda oma privaatvestlustes, sellepärast, et see võib üle kanduda nagu avaliku vormi ka, aga seda ei ole võimalik poliisida lihtsalt. Tubli oled. Aitäh! Ja Taavi Lüü ütles selle kohta, vabandan, kui ma kedagi solvasin oma küsimusega. Esiteks, kui ta oleks mõelnud nii, nagu sina ütlesid, kas sa oled lähemalt katsunud, et kas sa oled nagu, ma ei tea, mis iganes, siis ta oleks öelnud, ma mõtlesin seda, aga mul kukkus väga kehvasti välja, vabandan. Aga ta vabandan, kui ma kedagi solvasin oma küsimusega. See ei ole fucking vabandus. See on non-apology, jah. Kui. Ma väga vabandan, kui keegi tundis ennast puudutatuna. Kala näoga vaata jälle. Ja see on selline Urmas Reinsalu vabandus. Ma väga, ajad viis inimest alla. Ma väga vabandan, kui keegi viga sai. Aga siiski Taavi Libe vähemalt oli tubli ja ta ei põgenenud elu 24 ajakirjaniku eest. Nagu kõik ülejäänud ERR-i suured pead, eks ole. Et ei tunnud hea vabandus välja, aga ta vabandas. Mis ei tee küll nagu olematuks tema tegu. Aga mul alati natuke süda härdub, kui inimene ikkagi vabandab. Aga ta võiks siiski vabandada, et vabandab, et ma solvasin. Jah, see oli kohatu küsimus, palun vabandust. Oluliselt parema kaaluga, kohe. Ja just. Ja siis oli, elistati ka sellele Juhan Kilumetsale, kellega on suured sõbrad ja räägivad aegadeid asju. Siis Kilumetsa numbri leidsime ERR-i ametlikult kodulehelt, kuid kõnele vastaja vastus oli üllatav. Kuulsin seda kohta, kuid mina pole ei Taavi Libe ega Juhan Kilumets. Sõnast tundmatu mees telefonis. Palusime siis tal edastada meile spordiajakirjanik Kilumetsa kontakti, kuid mees liinil päris see vastu. Kas selle küsimuse pärast soovite tema numbrit? Kusjuures mulle väga meeldiks see, kui see oleks... Ma täiega loodan, et Juhan Kilumets nagu tegi maailma kõige naljakama asja. Ta nägi ta telefoni ellises, tegi... Jaa. ja see ei olnud tema. Mängis, et ei, me ei ole Juhan Kilumets. See oleks hästi armas olnud. Aga see on huvitav, et ta ei ole, aga see, kas selle küsimuse pärast soovite tema numbrit ja siis veel kaas ajakirjanikuna võiksite mõista seda huumorit? Ma arvan, et siin ta ajate küll juukse kõrva lõhki. Mida vittu? See on natuke veeder. Ma ei saa aru sellest. Ma nagu mitu korda vaatsin see artikli hästi huvitavalt üles seitud mingid kohad oli nagu suurte kohtadena pandud. Aga jah, see ongi nagu, mina saan aru, et Kilumets ütleski seda. Kaas ajakirjanikuna võiksite mõista seda huumorit. Mingi suvaline vend võtab vastu ja ütleb, ja ma kuusin kuulsele kohta. Aga kaas ajakirjanikuna võiksite mõista seda huumorit. Ma arvan, et siin tajate küll juukse kõrval lõhki. Kui see ei olnud tema? Nagu mingisugune täiesti, nagu miks on vaja artiklisse panna mingi täiesti suvalise inimese kommentaar? Sorry, noh. Ta ei puutu asjasse ju. Ei, aga ta ei olnud suvane. Ma arvan, et ta oli. Aga õllulgu, seda. See pull oli täiesti see, kuidas siis Kristin kõik räägib selle ära, kuidas ta püüdis kõik inimesi ERR-is kätte saada. Kõiki. Neid oli sadu. Kõik nagu, ta oli kuskil ära, peidus, sala ja üks veideman vastas või kes ta oli. Ütles, et jah, väga inetu lugu oli. Ja siis mul emmik osa oli sellega, et lõpuks helistas, et Kristin siis tagasi üldinfo numbrile, et küsida liinil olevat töötajalt juhatuse esimehe Eerik Roose telefoninumbrit, mis ei ole avalik. Töötaja jagas lahkelt Roose assistendi kontakte, kuna mehega ei ole võimalik otseühendust võtta võimalik. Järgmine proovikivi oli kätte saada assistents. Peale lühikest tutvustus saime hämmastava vastuse. Ma ei soovi pakkumist. Sõnas Roose assistent elu 24. Me ei soovi pakkumist. Ja. Me ei soovi pakkumist. Boom! nagu ok. See on kuradi kõrgem pilotaar. Sina tahtsid minna Reformierakonnale kommunikatsiooni juhiks. Siin on olemas vastus. Üks kui keegi midagi sulle ei meeldi küsimus, ütled, et me ei soovi pakkumist. Mõelgi ise välja. Kui keegi tahab minul kommentaari, siis ma ütlen ka, ma ei soovi pakkumist. Sellepärast, oota, ma ei pakkugi midagi. See on nagu šokeeriv. Me ei soovi pakkumist. Ja just. Ela nüüd selle teadmisega. Ja. Ei see rohkem vastu ei võtta. Ühe sõnaga, Taavi, kuule. Võtta ennast. Proovi ole natuke. Et naised on toredad indiviidid ja kõike seda, et aga võibolla vähem võibolla. Ma mõtlen seda, et ühel hetkel Taavi Libel võibolla nagu, või tead, ei, double down Taavi. Võibolla Taavi võiks teha seda, et ta lihtsalt ütleb, you know what,
fuck you. Ja ta otsustab lihtsalt täie pasaga panna ja siis järgmise saates tuleb külla. Juhan Kilumets. Kuule, sa see sportlane, tal on päris hea tulemus oli. Ja täitsa hea. Sul nikk on tõvetada või? lihtsalt Mikkel Raavakliks. lihtsalt julmalt. ja siis on lihtsalt... telefon on punane. Siis võtavad Eesti EP naised ka kundur. Tul on normaalne perse. Mis sa arvab, mis sa korvun? ja siis ja lihtsalt super, lihtsalt nagu räige EP võiskond, EP, tead mis mulle meeldib nende peed, mingi siukene aga ei, ühesõnaga Taavi sulle meeldib EP, mulle meeldivad tupeed et ühesõnaga, tegelikult nüüd kus me oleme langenud samale tasemele, siis ma leian, et isegi läksime veel madalamale tegelikult nüüd on tegelikult võimalus öelda seda, et Taavi, sa pead aru saama sellest, et sinu minevik on kogu aeg praegu usitab sul nagu tagant, et chill, veids chill. Ja ära unusta, et sa teed saada, et ole professionaalne. Vikker raadios veel. Tegi see ei ole mingi Sky Plus, kus saab teha ägedad kilde. Jah. Alari Kivisäär ja Taavi Libe võiks teha podcasti. Lihtsalt. See, aga nad võiks teha sellist nagu sellimese andagrantu... nagu podcast. Nad võiks olla juba canceldatud. Ja siis hakata podcast tegema. Boom, see oleks kõva. Heinod, midagi sellist, siis oleks pealkiri. Mm-hmm. Siis endal on kogu aeg üks mingi canceldatud inimene. Kui teten, saate külaliseks on Aivar Mäe. ja siis nad lihtsalt jagavad nippe, ja. Kuidas vaadata rinnehoidesse. Ja. Midagi sellist. No, see võtsid. Aga va. Aga rääkides rinnehoidetesse vaatamisest, siis on mõni inimene vaatab su sisse, niimoodi, et tebi rinnehoidet eest ära tõmbamagi. Okay. See kõige sitem see, kui mis ma olen üle pika teinud. TV3 portaal, siis rubriigis seltskond, siis selline vahva, Ants Rootslane jälle, let's go. Ants Rootslane avaldas üllatava põhjuse, miks paljud suhted lagunevad, mees vajab enda kõrvale just sellist naist, mis on väga hea, mina tean, et on vaja alati usaldada veri noori mehi, kes teavad täpselt, milliseid naisi mingid mehed tahavad. Et, see, et... Ants Rootslane võib olla päris raske tegelikult välismaal oma nime öelda. Ma nimes Ants Rootslane. See hakkab tõlkima see on. Sipelgad juured tee. Sipelga juure tee. Heppepei, hui. Sipelga juure tee. Kuule, see on nüüd Twitteris, kui räägitakse edaspidi, on porgand on asendatud porgandi emoji kõik. See võiks olla niimoodi, et sipelga juure tee. Aga Raadio Star FM hommikuprogrammis käisid külas terapeut ja hüpnotisöör Ants Rootslane. Kaks inimest. Ants on terapeut ja hüpnotisöör Rootslane. Rootslane. Kellega räägiti mees- ja naisenergiatest ning vaimsete praktikate populariseerimisest. Ta saab ütleb meesenergia naise. Hakkab jälle mingi energia ütpihta. Ants leiab, et usast on ühiskond aina enam imbumast naiselikku meesenergiat. Ja sootuks olemist. Tähendab kõigepealt, kui meil on naisenergia ja meesenergia, siis mis asi on naiselik meesenergia? Nagu, kas, nagu, see on lihtsalt, kuidas on võimalik? Ma ei tea, see on lihtsalt, see on nii debiilne lihtsalt, et ma suren ära, see on õudne. Kui tekib ol... see on siis nüüd Ants räägib. Kui tekib ol... ise ma ei oska ta häält teha, kuidas see on... Kui tekib olukord. Kus mees tahab olla naine, siis minu jaoks tekib küsimus, kas seal on mingi psühholoogiline viga, mille eest ta põgeneb. Ma nüüd ei, mees tahab olla naine, kas, nagu, millest me räägime? Sa ei kujuta ette, kui paljude perede probleem on see, kus lapsed on sellises kohas. Kus kohas nad on. Kus kohas nad on. Lapsed on sellises kohas. Et see on lause, mis võib käia igal pool. Näiteks, ma käisin perega Vembutembu maal. Sa ei kujuta ette, kui palju te perede probleem on see, et lapsed on sellises kohas. True. Käisin Lõunakeskuses. Sa ei kujuta ette, kui palju te perede probleem on see, et lapsed oli on sellises kohas. Oli vanasti Mäkis. Et lapsed istusid Mäkis. Sa ei kujuta ette. Ja Viru keskused ja kõik need. Sa ei kujuta ette. Kui... Et no see on siukene. Millest ta siin räägib? Kas nagu point on sell... kas ta räägib nagu päriselt nagu transsoolisusest või kas ta räägib sellest, et mehed käituvad naiselikult, siis mul tekib küsimus, et mida vitu see tähendab? Kas ta räägib siin nagu nad täiskasvand, algus ta räägib nagu meestest, ja, mm-hmm. nagu täiskasvand inimestest, nagu, kellel on sooidentiteediga probleeme, ja nüüd ta võtab siin nagu lapsed ette? Jah, see on hea point, et ühel hetkel on nüüd, et kui mees tahab olla naine, no esiteks, mida see üldse tähendab praegu, Ants Rootslane, no, sellepärast, et
vaatamata oma suurele populaarsusele on Ants Rootsoni incoherent as fuck minu arust. Ja siin ongi, no mees tahab olla naine. Ja see, no paljud lapsed on sellises kohas. Lapsed ei ole mehed ju, ma ei anna. Stereotüüpilist meest kujutatakse machalikult, ent rootslase sõnul võiks siiski rohkem rõhuduga emotsionaarsusele ja tunnete välja elamisele. Aga see ei tähenda, et mees muutub üliemotsionaarseks. Naine ju vajab enda kõrvale turvaobjekti ja ta peab tundma, et mees saab endaga hakkama ja suudab pere üleval hoida, selgitab Ants. Üliemotsionaalne, mis on see skaala? Kas Just. See skaala on kõigil ühesugune või me siiski ka kuidagi vanuseliselt, pikkuseliselt ja üleüldiselt nagu... Ja et kui nagu, mis see skaala tipp on, sinu naaber või? Ja siis, ja siis mis see nagu, mis, et nagu kus kohas see skaala nagu on, et mis asja on üliemotsionaalne, kas mees võib nutta, ma arvan, et Ants ütleb, ta on moderne mees, ta ütleb, et Ants võib nutta. Sinu Ants nutab päris tihti. Minu Ants nutab kindlasti rohkem kui Ants Rootsone. Sa nii on ära ole nii kindel. Tegelikult ma ei tea, jah. Ja. Võibolla see on iga kord, kui ta intek ära teeb, siis ta on... Ei, üks assi. Ei, et küll ma rääksin ikka kelvast, no, see intervju ka, vaat jälle mõtleb järgi. Jälle oli intervju, ma rääkisin mingit jama. Et see on kummaline. Ei üldse, mehed ja naised on emotsionaalsed ikkagi. Ja see, et mehed on vähem emotsionaalsemad, see ei tähenda, et mehed on loomupoolest vähem emotsionaalsemad. Mehed on ühiskondlikult survestatud olema vähem emotsionaalsem. Aga Ants Ruslein on ka selles kohas ikkagi, et mees peab pere üleval pidama. Sest ta ütleb seda, et mees saab enda hakkama ja suudab pere üleval hoida. Et nagu, Ants on siis nagu ka that guy. Et nagu, ta on selles paadis. Aga ma ikkagi küsiksin seda, mida ma nagu tahaksin väga küsida, et kas üli emotsionaalne mees ei saa pere üleval hoida? Valked nende sinu naabri peale mõtlema, nagu selles mõttes, et... Ja ta käib nainega tööl. Ta käib, järgelt mitte. Ta on ju skaala tipp, vaata. Et nagu selles mõttes... Ega see on nii veider, nagu selles mõttes inimene võib olla üli emotsionaalne. Röökida kodus või kilgata ja lihtsalt naerda kogu aeg. Ja siis minna tööle ja ikka, ma ei tea, see on ühesõnaga, ma ei tea. Ka saatejuht Andres Puuseb leiab, et mehed peaksid jääma meesteks ja naised naisteks. Ma lihtsalt ütlen vahele, ma siia maani ei saa aru, mida see tähendab. Ma ei ole suutiline aru saama, mida tähendab, mehed peavad jääma meesteks ja naised peavad jääma naisteks. Kohe ütleb seda, kohe nüüd. Mida see tähendab? Kohe saad tähendab. Näiteks ta ei usu, et tema naine peaks panema mõne riiuli kokku, vaid ikka tema. Ühesõnaga, ma olen... Kas Andres puuseb kulbekresse? Ma ei tea. Aga nagu selle... Ma eeldan pigem küll. Miks naine ei või panna riiulit seina? Seleta mulle, mis on mehes olev nagu asi, et ma sünnin mehena ja siis mul on nagu sees mingisugune kuredi, ma ei tea, mis asi, et mina pean olema see, et panna seina riiul. Milline riiuli seina panemise osa, milline tegevus sellest on mõeldud bioloogiliselt meestele? Help me out! Härra Puuseb, sest et mina ei ole suuteline. No ja, aga Ants Rootsule ka ei meeldi vaata, et no liiga naiselikuks lähevad mehed ära ja see ongi see, et tema jaoks arvatavasti hästi veider ongi see, kui ta läheb sõbrale külla vaata, kes parasjagu jalutab oma väikse beebiga tänava peal ja naine parasjagu paneb riiulid kokku. See on Ants Rootsule värisema või midagi. Teil on kõik energiat paigast ära ja siin on mu raamat. Nii, kõigepealt siin on, tuas on väga palju halba energiat. See on 500 eurot, palun. Tegelikult ma ei tea, ta hinnakirja, tal raudselt on midagi. Naised on võtnud mehe rolli ühiskonnas üle ja see on... Fuck you! Ei ole ju nii! Kus kohas on naised Kaja, võtnud... Kaja Kallas. Tead, ta on seal... See on nii absurdne. On väita, et naised on võtnud mehe rolli ühiskonnas üle. See on lihtsalt fakti viga. Ei ole. Sul Kaja Kallas on peaminister ja Kersti Kaljulaid on olnud president. Kas see tähendab, et tervikuna on nii või? Valdavas enamuses on ikkagi niimoodi, et need rollid, soorollid on endiselt jagunenud ikkagi üsna traditsiooniliselt. Et see väide on minu arust, see on, mulle ei mahu see pähe. Ja see on esimene kord, kus naised saavad end väljendada ja ei pea vaid kodus lapsi kasvatama. Aga see on koht, kus meestelt võetakse jõud ära ja minnakse kõike kontrollima.
ma ei tea, minu jõud on alles. Minu jõud on ka alles ja minu naine on väga suur otsustaja ja ma ei tea. Ja vaata, see ongi see, et eks ikka annavad ju nõu. Isegi, et see ei ole hea lause. Tahtsin öelda, et need, kes ei oska need õpetavad, on ja see on mingi loll lause tegelikult. Mm-hmm. Ütleme niimoodi, et Roots Lane ei ole tegelikult kõige parema resümeega tegelikult suhete vallas, nii palju kui ma kuulnud olen. Mm-hmm. Ja mingil põhjusel ta teab jube palju, aga kurat. Ei tule. See tuleb tal universumist ja universumist on mingi jama. Et, ja kus üles, see on nüüd küll üks koht, kus kohas mina nagu väga karmil seisan vastu. Meestelt võetakse jõud ära ja minnakse kõike kontrollima. Jõudu ei saa mitte kellegi käest ära võtta, kui ta ei anna seda ära. Nii et sorry, aga see on, eriti kui me räägime, et nagu mehed, naised suhetes, see lihtsalt nagu see ei ole nii. Kui mees ei taha kontrollida, siis mees ei kontrolli. Kui mees tahab, siis lasta kontrollib. Et see, et võetakse meestelt jõud ära, see on minu arust täiesti absurdne. Rootsene selgitab, et terapeutiliselt vastutab siiski naine koduse õhkuna loomise eest, aga ei tähenda see juures, et ta ei võiks end realiseerida. See võib olla põhjus, miks mõned partnersuhted ei toimi, sest mees vajab enda kõrvale pehmet ja voolavat naist, natuke ka naiivse olekuga. Kui naine on väga palju välisele orienteerunud, siis harmoonilis suhet pikaajaliselt on raske hoida. See on Eesti perede klassikaline juhtum. Naine on pidanud kõige eest vastutama, mehele pole osatud anda ja mees pole osanud võtta. Nüüd see on juba Eesti perede klassikaline juhtum. Jep. Ja tegelikult alles Ameerikas hakkavad naised meestuma, mehed naisestuma. Aga... naine vastutab kodus õhkkonna loomise eest. See on nagu see, et ma ei saa päris täpselt sellest aru, miks on väinema tööle, et naine sellest vastutab. See on, et ma loodan, et Ants on vähemalt nii palju intellektuaalne inimene, et ta on suuteline sellest aru saama, et ta räägib tegelikult mingisuguses ühiskonna normist, mis on meil aja jooksul tekkinud, aga see ei tähenda, et see peab nii olema, sellepärast, et meil on väga palju asju ühiskonnas, mis on kulgenud välja nagu mingil hetkel, et tegelikult need võivad ammu muutuda, aga nad ei muutu, sest on mugavam on süsteemi hoida. Et see, et koduse õhkkonna loomise eest vastutab naine, see on mingisugune traditsiooniline peremudel, millel ei ole mitte mingisugust otsest alust. Et selles mõttes, et see on tulnud sellest vanast teast, et naine on kodus, mees käib kuradi jahil ja see on sealt, aga me ei ela enam sellises ühiskonnas tegelikult ja me ei pea elama. Et mulle jääb see aru saamatuks. Ja loomulikult ka mees vajab enda kõrvale pehmet ja voolavat naist. Natuke ka naiivse olekuga. Mm-hmm. On minu arust nagu eriti rõve. Aga pehme ma ikkagi eeldan, et tema ikkagi pigem mõtleb nagu hingelt ja vaimult. Ma arvan, või ta mõtleb ikkagi, või ikkagi embraceib selles mõttes ka body positivityt. No ma arvan, et ta mõtleb pehme olekuga ikkagi seda, et naine peab olema, kuidas see on järele andlik ja midagi sellist. That's what I think. Mm-hmm. Aga nii on ja Ants Rootsene vembu tembutab jälle just, aga ja. Nüüd on aeg sisse juhatada Andreas Jäägeri väikene segment, mille pealkiri on Laura Kild, ei podcast star, mille andis tegelikult mõtte andis Karmo selle pealkiri. Ta kirjutas mulle, et Laura Kild, ma ei mäleta, kas ta ei radio star või podcast star, et yeah. Et siin Laura Kild, kellest me oleme natukene rääkinud, on kuidagi veendunud, et nüüd me ainult temast räägimegi. See siin segment on siis tõestus sellele, et me ainult temast räägime, sest et me siiamani ka rääkisime ainult temast selle saate jooksul. Ja jutt oli siis selline, et leidis aset sukkene vahva asi, et kuidagi Laura Kild keegi informeeris, I guess we're that big, meie siis üks podcast episood jõudis Laurani ja ta siis sai aru sellest, et me oleme temast rääkinud, siis ta oli väga tänulik, tegi story alkoholiga nagu ikka, siis ta tegi story sellest, mis moodi ma tahan jõuda sinna, ma tahan võtta selle üksi pulgi läbi, okay. Ära räägi. Ühe sõnaga, et tegi Andreas story. Andreas, mis ta siis rääkis? Laura tegi siis story, ta nelja stories tägis mind ära, ilmselgelt ta soovis, et ma kindlasti näeksin seda. Kas, ma küsin nüüd vahele, kas ta blokkis su ära ka või? Ei ole blokkitud. Ei ole blokkinud. Ja.
Okei, okay. Sest et mina ei leia teda, mulle tundub, mina, et ta mind on ära blokkinud, mis on eriti veider. No, võt, ei tea. Igates Laura hakkas siis rääkima oma stooris, ta oli väga õnnelik. Mul on üli head uudised teile, siis ta avas Prosecco eeldavalt. Seda peab tähistama, sest nagu midagi sellist, mida minu karjäär pole veel näinud, ma ei tea, kas te olete valmis, see on midagi nii suurt ja nii pekkis, et see on midagi nii ägedat, et ma kohe tulen kanalisse energiasse vaadake ja ta tuli kanalisse. Ja siis ühesõnaga on mingi sihuke mees nimega Andreas, kes on võtnud enda missiooniks edasi jagada minu imelist informatsiooni, mida ma siin teiega igapäevaselt jagan. Ma arvutasin, ma tegin kiire arvutuse, et Laura arvab, et ma olen võtnud enda missiooniks Laura ja väike informatsioon teile, et Võhkarid on teinud praegu 89 saadet koos Patreonioniga. Nagu öeldakse, koos Patreoniga 80 saadet, keskmiselt on 5 teemat, noh, mõnikord on 7, mõnikord on 4, aga ma viskasin julmalt, 5 teemat on kuskilt ühes saates, seega Võhkarid on 445 erineval teemal rääkinud ja Laura on osalenud ühes segmentis, kus me rääkisime tegelikult ei olnud eesmärk rääkida Lauras kui sellises, ma lihtsalt tõin nagu näite, kes Laura on, vaid tegelikult me rääkisime sellest, mida ta on öelnud, mida ta on jaganud ja kuidas ta inimesi ravib. Mm-hmm. Ma tegin väikse arvutuse ja siis Laura on 0,2% võhkarite teemadest. Yeah. 0,2%. Ta on täpselt nii suur missioon Andreas Jäägril, et ta on 0,2% võhkarite kogu materjalist. Ja, muidugi nüüd see protsent natuke tõuseb. Ta võib olla seal kuskil 0,4. Või? Et nüüd ta on nagu klõpsuvõrra tõuseb, ja, aga lihtsalt nimetada seda missiooniks on suhteliselt veidra. Mm-hmm. Ta nimelt on jaganud Twitteris, ta on jaksanud screen rekordida seda kõike head infi, nii armastemast, sest nagu nii palju inimesi saab rohkem teadlikuks minust. Screen rekordimine lihtsalt jälle ütlen ära, ei ole eriti pikk aeg ja kuna ma Laurat jälgisin tema sisu tõttu, siis see ei võtnud mul tükki küljest ära ja et ärgi innake nagu seda aja kasutus ka nagu üle, et aga no hea küll. Ja siis Laura, et kas mul on rohkem inimesi, keda siin maa peal aidata? Siin Eesti maal, kes tahavad minult võibolla seansile, kes tahavad oma tulevaste lastega kohtuda ja siis tegime ja kindlasti me nagu tõssime ta populaarsust. Mm-hmm. Mm. Jätkab. Ma kohe jagan teiega seda võimast asja, mida ta jagab teistega. Big blessed tänud ja ma olen nagu isegi nii blessed, et ta on isegi viitsinud minu kohta teha YouTube video, kus mind roastida. Cheers. Nothing to say. Nothing to say. Mm-hmm. Esimese küsimus on see, et ma kuidagi, see puudutas mind siiamani kõige rohkem, et ta ütles, et ta on isegi viitsinud minu kohta teha YouTube video. Küsimus on selles. Variant 1. Kas sa oled tühi koht, Märt? Või variant 2, ta fucking kardab sind, sest mis põhjusel on Märt kõik jäätu asjast välja? Ma nüüd ei lükka seda Märdi peale. Ei. Ma lihtsalt küsin, miks mina olen viitsinud teha YouTube video? Siin ei olegi muud teha, kui lihtsalt võibolla iga kui me Laurast räägime, siis ei või niimoodi teha. Jah. Nii Andres. Siis mina jälle räägin edasi. Et mis sa arvad siis, et või ta ei oska lugeda, et all on kirjas võhkarid. Sest et minu Twitteris, kuna ma jagasin, selle koha pealt ka, Twitteris ma jagasin 3 tema fantastilist mõttarendust ja siis ühte YouTube'i reklaami, ja mis tähendab, et seal on umbes see protsent on, no meie selle video võhkarid, mm-hmm. seda, et seal on see protsent ka umbes sama palju, see 0,2 juures. Et niivõrd palju on meil sisse võtud. Ma lihtsalt mõtlen seda, et nagu temane jõudis tweet, siis ta ilmselt ikkagi noh, tegelikult nagu let's be honest, teda häirib see, mis sa tegid. Mm-hmm. Ja siis tema nii jõudis võibolla hiljem see Patreoni asi ja ta lihtsalt, kuna ta nägi seda sinu tweetimised esimesena, siis ta selle pealt lihtsalt jäigi fikseerus sinu peale. Ma arvan, et see on selline lihtne minu koopainimese loogika. Ta või koopainimene. Tead, mul on hea meel, et sa oled endale jälgijad saanud vaatamisi naermist. Aitäh! Aitäh. Tänud ma sain täiega naerda ja ma vaatasin kus juures, et sul on mingid traumad, et lapse kõrvalt, noh, naine ei taa seksida ja nii edasi. Mingi artikkel või mitte, et ma ei rääkinud, vaid mulle jagate.
Nii, see on nüüd see, millega ma siis tahan korraks tegeleda. Ja see on see, et ma rääksin selle teemal ka streamis ja mul tekiski nagu küsimus, et millest ta räägib, et see on nagu väga, seda alguses ma mõtlesin seda, et mida ta teeb on see, et noh, kuna ta näeb inimese sisse on ja et siis ta on see, et noh, nüüd ma vaatan ta sisse ja siis ma panen mingit ad hominemi on ja aga ma eeldasin, et sina teed täpsemalt ja sa oled selle nüüd välja uurinud ja ma olen selle välja uurinud tõesti ma eeldan, et keegi oli Laurale jaganud ühte artiklit, mida ma tegin pere ja kodule ja pere ja kodu oli pannud sellele artiklile pealkirjaks värske isa pihtimus voodielust pärast beebi sündi kui naine ei suuda enam emarollist üldse välja tulla, siis intiimsus kaob ajakirja, või kes iganes selle pealkirja pani, oli võtnud selle lõigu mis võib millest siit võib välja lugeda nagu, et ma ei tea, aga siis tema nagu siis ütles seda, et ma ei saa seksi ja mingi asja. Nii. Ma kohe jõuan selleni, miks mul oleks ka selle vastu midagi. Aga meelnevalt tahaksin teha ajakirjaniku, nagu tahaks paluda Laura selju nagu paremat nagu vaata, kui mina teen kellegi kohta mingisugust asja, siis ma nagu veits vaatan selle inimese kohta, mis seal toimub ja prooviks oma faktid nagu paika panna, võtaks mingid asjad, mis värk on, et kuidas siuke asi nagu saab üldse olla, et ta sellist asja nagu ütleb. Ma loen korra ära, mida ma kirjutasin sealt. Eeltöö on nagu tegemata. Ja väga tugevasti tegemata. Mida ma kirjutasin tegelikult artiklis? Aga mul mingil põhjusel jebib see nii. Ma kirjutasin niimoodi. Mäletan väga hästi meie esimest korda pärast sünnitust. See tundus nagu üleüldse esimene kord ning kogu akt oli üsna hellettevaatlik. Sünnitus oli teinud oma töö ja kallima paranemine oli üsna vaevaline protsess. Mul on hea meel, et alustasime seksuaalelu teadlikult nii kiiresti kui võimalik. Olen kuulnud, et mõned naised ei lase endale ligi väga pikka aega, läheduspartneriga tuhmub ega tulegi tagasi. Soovitan aga mitte unustada, et intiimsus pole ainult füüsiline asi. Ka meeste jaoks. Füüsiline intiimsus võib väheneda, aga see on imeline aeg, et oma kallimaga vaimselt intiimsus kasvatada. Võtta teadlikult teineteise jaoks aega, leida julgust ja oskust teineteist kuulata, mitte hukka mõista. Vaimne intiimsus tähendab, et teineteise jaoks ollaks olemas ka emotsionaalselt. See oli see, mida mina ütlesin. Kuidas on võimalik siit seda välja lugeda? Ta luges pealkirja. Ta luges ainult kõige haigem ongi see, et Laura, kes võtab hinge ind tegelikult oma seantside eest, ei suuda siis nagu mingit 10 euri Delfi peale või siis nagu, et noh, siis nagu vaadata natukene facts rate ja teeme pudeli lahti ja hakkame lahmi mingid asju. Ja nüüd ongi see, et siin on võib öelda, et mul ei meelnud see, et ta nagu selle asja siin nagu esile tõstis, kuna see ei ole tõsi, aga tegelikult mind häirib üks asi veel rohkem, mind häirib see, et terapeudina, kes inimeste traumasid ravib, ta võtab ühe asja ja kui see oleks praegu olnud minu teema, et ma ei saa seksi ja ta ironiseerib selle üle, mis tähendab, et ta omakorda ironiseerib siis nende inimeste trauma üle ja mina liigun sellega veel edasi, ta naerab ka selle üle, kui naised, kellel on olnud raske sünnitus või mingi asi, et kuhu me jõuame sellega liikuda. Mulle see juke asi mulle absoluutselt ei meeldi, aga kuna, noh, see on fucked up, Laura, et selles mõttes sina terapeudina sellist asja nagu ei tohiks absoluutselt teha. Millegi pärast kõik need kuredi soolapuhu ja kuredi terapeutid on selline komme ikkagi, et kui keegi nagu neile keegi neid kritiseerib, siis nad nagu unustavad ära, et nad on terapeudid ja nad tegelevad hinge tervendamisega ja siis on vaja, siis on kõik kindad maas, siis on kõik sinu isiklikud mingisuguse probleemid on ainult asjad, mida rünnata, et see on huvitav asi. Aga mul on ka väikene osakene, mida ma tahaksin Laura tekstist ette lugeda, mida Laura on öelnud ja siis ma jõuan nagu pointini. Laura rääkis enda podcastis. Aga see mingid traumad, uskumused, egood, mida ma olen endale loonud, et ma siis ei ole midagi väärt. Mees, kes teenib raha ja kes annab mulle oma rahast. Sest kumbki ei minu isa ega kasuisa ei soovinud seda teha. Et kuna neil oli liiga enda egos ja enda isekusest oli see, et nad ei olnud nõus seda jagama minuga, siis ma olingi endale loonud teadvuse, et mul ei olegi minu ellu ei saa raha tulla, kui ainult läbi meeste, jah, niimoodi ongi nagu kirjutatud. Ehk siis, kui mõni mees annab mulle
Ja siis mul on vaja ennast tõestada, näidata selleks tantsida mööda nööri, teha saltoosid ja noh, mida iganes. Minna litsiks ära, sest ma olen nooremana saanud raha seksi eest, sest ma olen käinud nagu meestega väljas lihtsalt selleks, et raha saada. Enne kui ma lapse sain ja see oli minu ainuke teadmine oskus, kus tolles hetkes, kuidas saada raha ja see on nagu haige, sest ma ei realiseerinud, reaalselt ei osanud ega uskunud, et teistmoodi on võimalik minu teadmistega, minu teadvusseisund oli null. Nüüd on see, et Laura ütles avalikult välja, et ta on saanud seksi eest raha. Ja see on tema trauma. Ma elu sees ei kavatseks hakata selle üle nalja viskama, et temal on kasu isa ja tema päris isa on keeranud selle vaimse seisundi perse, et tema nagu, ma siit lugesin välja siis, et ta tundis, et ta ei ole väärt mitte midagi ilma et mingit asjaga, et ainuke võimalus on saada, kui mehed annavad raha ja siis ta ongi siis, noh, me ei ütle, töötanud seks töötajana, aga siis nagu saanud raha seksi eest. Ma ilu sees ei mõtleks selle pealegi, et hakata ironiseerima selle üle või rünnatada selle eest, eks ole, mis on ja, tema just. Traumad olnud. Et me ei hakka, et noh, et me ei hakka nagu seda tegema, et nii, nüüd Laura on meie suhtes kriitiline ja siis me hakkame, et noh, mis tal kriitiline olla on, ise on prost olnud põhimõtteliselt, et noh, see on nagu, see on asi, millega me nagu, et noh, see on nõme sellepärast, et siis me oleks nagu Laura, mida tema tegi nagu sinuga, ainult, et üks erinevus on, see, millest sina räägid, on nagu tema jutt, mida ta päriselt rääkinud on, see, millele tema sinu puhul viitas, on asi, mille tema on ette kujutanud, sest et ta ei loe artikli sisu või tähendab pealkirja. Et mis veel mind hästi kurvaks tegelikult selle juures teeb on see, et vaadates Laura järgnevai stooris, mis ta on teinud, siis praegu ta ongi sellises kohas, kus tema räägib, et meestel tuleb nagu tema pärast võidelda ja kes rohkem tema eest nagu võitleb ja kes rohkem nagu pingutab, see saab ta põhimõtteliselt endale, on tema loogika. Ja tema nüüd jagab tegelikult seda teadmist või seda mõtet, mis tal praegu on, mis on trauma põhine tegelikult, täielikult trauma põhine. Tema see naisenergia, meesenergia just põhineb tema traumal. Tema traumal ja nüüd tema jagab seda kõikid inimestega, kellel ei ole seda traumat ja ta taob seda nagu tõepähe. Mm-hmm. Vaat see on see, mis võib-olla minu jaoks nagu tekitab tegelikkuses probleeme. Ja noh, siis ma tulengi veel selle juurde ka, et sa ütlesid ka, et terapeudid kipuvad ära unustama seda, et kui nende kohta midagi öelda, siis võtame kindad käest ära ja hakkame lahmima. Siis Laura, ma tean ka seda, et sa tegeled sellega, et inimesi ja nende egost nagu vabastada või selles mõttes, et nagu noh, et egost lahti lasta ja nii edasi. Aga kuidas on niimoodi, et Laura ego sai praegu nii haiget, et ta tegi lihtsalt instastoorikust, mis oli peale veel 12 öösel, kus ta niimoodi haiget see ego sai, et tegi instastoorid ja hakkas nagu minule nagu enda arvates nagu puid alla panema, nagu mängides seda, et oi kui tänulik ta on ja siis me varsti jõuame lõppu, saame aru, kui tänulik ta tegelikult ei ole. Et jälle üks asi, sa õpetad teistel inimestel egost lahti laskma, aga sa hoiad ja sul on endal töö tegemata et, ja samamoodi ka see enda sinu trauma, mis on väga ulm, on väga kahju, et sa oled tunnud sellist elu, et sa ei ole tunnud ennast väikse turukuna väärtuslikuna ja sind ei ole nagu niimoodi hoitud, nagu sa oled tahtnud. See on täiesti fucked up teema. See on selles on ruigus, see on fucked up teema. Nii, ma lähen nüüd tagasi selle juurde, kui millega me alustasime. Artikkeli või rääkida, mulle jagata nii. Aga jaa, ma sharein täiega ka seda imelist klippi, et saaksite ka seda kuulata, ma ei tea. Siis ta jagas seda klippi, kus me YouTube'is olime, aga ta just rääkis sellest, kuidas ma ei saanud seksi tema nagu loogika järgi ja mingi artikkel oli. Et, no see on ka selline asi, et no siis jagas seda artiklit või, no, või yeah. et kuidas see asi nagu käib, aga okei. Ja siis ta ütles, kui kellegil on aega ja viitsimist soovi raha kulutada selle platte Patreoni toetuse peale ja vaadata see video lõpuni, siis please share minuga ka, sest ma tunnen, et see ei kõneta mind, sorry, see nii hea video ei olnud, aga still mulle tundub, et sulle meeldivad mu videod, et aitäh, et oled viitsin need vaadata. Jälle paar asja. Ta ütles, et please share minuga ka ja siis ta ütleb kohe, sest ma tunnen, et see ei kõneta mind, see nii hea video ei olnud. What? Aga tuleme siis selle juurde, et kui ma need storyd ära nägin ja kuna Laura ilusti küsis seda kuulata,
siis ma saatsin talle kohe selle, kirjutasin, sinu segment on ka kuuldav tasuta ja saatsin talle selle podcasti lingi, see kus 19 minutit see naiselikkuse teema oli. Ja siis kirjutasin talle veel seda ka, et tänud sulle storyd ja kontendi eest. Siis ta kirjutas, pole tänu väärt. Ja siis ta ei jäänud rahule. Siis ta ütles, et ning edaspidi, kui soovid minu kontenti jagada, siis palun aruta seda esmalt minuga. Ma siis veel vastasin talle. Ma ütlesin talle kindlasti mitte. Mees energias olevana ma lihtsalt võtan. Noh, sest et mehed võtavad. Küra kui savage! Aga ka Laura jäänud sellega ja siis läks Laura närvi. Ja Laura kirjutas mulle, jah. Ning sellega mentaliteediga sa lihtsalt ei austa mind ega mu soove ning ole tegos, mitte päriselt mees energias. Esiteks, asi ei ole selles, võt see ongi see, et Laura eeldab, et kogu see asi on temaga seotud, aga tegelikult ma leidsin tema mõtted ennem kui tema. Tere, sa oled nii geniaal inimene, see kõige geniaalse väsib, sa kunagi teinud. Et selle mentaliteediga sa lihtsalt ei austa mindega mu soove. Vaata, nüüd on Laura jõudnud siis võhkarite produtsendiks, sest tema ütleb, millest võhkarid võivad rääkida. Mm-hmm. Sest kui mina tahan rääkida ükskõik kellest, siis mul on vaja kõigepealt tema heaks kiitu, tema nõusolekut ja kõik muid asju. Et hetkel, aga hetkel ma ei austa teda, kuigi tegelikult Laura asi ei ole sinus ja ma tahan, et sa saaksid sellest aru ja võta oma ego ja viskase korraks kõrvale ja kuula, mida me räägime. Kuula, kas eelnev jutt ära see segment toksiline naiselikkus, võta korra ennast sealt välja, et sina seda kirjutasid ja kuula, mida me tegelikult räägime, mille üle me naerame, mille üle me oleme vihased, millega me oleme nõus. Ma kuulasin täna uuesti selle segmenti uuesti üle ka. Me oleme ka nõus Lauraga. Mm-hmm. Et noh, et selle mõne koha pealt, eks ole, et kuula, võta välja enda see ego ja kuula, mida me räägime. See ongi see kõige haigem, aga ta ei suuda seda praegu teha, sest tema on enda egost nii pimestatud. Ja siis tuli põhilause, mis ta mulle kirjutas. Minu silmis lihtsalt poisike, kes teiste arvelt endale tähelepanu tõmbab. Et mina olen poisikene, kes tähelepanu teiste arvelt. Ja siis on jälle see, et noh, mul tekib küsimus, et mitte ei ole küsimus, ma ütlen, et ma olen, mis ajakirjanik ma olen vaba kutseline ajakirjanik, ma teen tööd, võhkarid on hetkel minu töö ja mina küsin Laura käest, et kui ajakirjanik teeb tööd, kui ta lahkab kellegi inimese petuskeemi või ta lahkab ketuuli ahistamiskandaali või mis iganes, kas ajakirjanik on selle tõttu lihtsalt tütrukuke või poisike või mis iganes asi, sest ta teeb oma tööd ja ta üritab tõde päevavalgele tuua või rumalaid pointe või õigeid pointe või mida iganes. Või avada sisu või analüüsida ja see on kummaline seisukoht. Et see ongi see, mis mind tegelikult häirib, et mis mulle meeldib veel on see, mis mulle ei meeldi, vaid mis mind paneb imestama ongi see, et need kõige väiksemad värsked lillekesed on need, kes hakkavad kräunuma praegu. Mm-hmm, küll, jah. Et selles mõttes ma võtan mütsi maa Silve Ilvese fucking, kes seal on Varro Voogla ja nende ees, kes on meie võhkaritesse panustanud rohkem kui 0,2%, eks ole. Ja kes ei ole nagu väiksed lapsed hakkanud sellepärast kiunuma. No. Aga need väiksed, need värsked, vaata, need lähevad, nende läheb nii südamesse see, et aga samas ära unusta, Laura on väga tänulik. Et ja, ta on väga tänulik. Ja teda ei koti see, aga palun share seda temaga. Siis oli ka see, et tähet oled viitsinud vaadata. Ja kus juures ma mõtlesin, et kuna sa nii sees oled ja väga huvitavad need, siis tule seansile tasuta. Ma pakun veini ka pealekauba lihtsalt. Absoluutselt, Laura, ma tulen sinuga teidile. Sellepärast, et noh, kui sa pakud veini ka, siis see ei ole enam seans, see on juba puhtalt teit. Mõelda. Aga minu tingimus on see, Laura, kui sina tahad, et mina tuleksin seansile, siis mina tahan, et sa tuleksid Tartusse. Sest Tallinnasse ma kindlasti ei tule ja ma olen nõus avama ja ma tahan teada, kus minu tulevased lapsed, mis nad teevad ja värgid särgid. Ma olen nõus selle enda sisse võtma ja ma saan noh, kindlasti paremaks inimeseks. Tead, mida sa oled veel nõus enda sisse võtma? Noh. Veini. Veini. Ma võtan veini ka enda sisse. Et selles mõttes, et jaa, ma tulen, aga sel juhul ma ikkagi ootan sinu poolset seda kutset, aga Tartus ja Tallinnamasse ma siiski ei tule.
Ja siis ta veel ütles ka, et hea inimene nagu ma olen, et võta meiega ühendust, Andreas. Me teeme sulle tasuta seansi, saad oma lastega tutvuda. Usun, et sulle meeldib see. Üks laps veel, noh, vähem seksi ja nii edasi. Love you, bye! Ja siis oleb jälle boom. Ikkagi torged üle ära. See oleks jällegi ikkagi, et kui see oleks olnud minu trauma, siis kuidas terapeut mulle nii teeb? See on fucking nõme. Tead, ainukene inimene, keda on õigus selle trauma eest rünnata, on Kris Kala ja tead miks või? Sellepärast, et tema ründas kogu naissugu ja ta ütles, et miks te naised meile nii teete. Mm-hmm. See on ainus inimene, keda võib rünnata selle trauma eest. Nii, aga ja siis tuli ka see tekst, et edaspidiseks ja niisama infoks, et Instagramis sisu ilma luba küsimata on keelatud. Ootatud, Instagramis sisu ilma luba küsimata on keelatud. Ja see on kaitstud autori õiguste poolt, aitäh kuulamast homseni. Esiteks see laus on vale, aga ta kirjutas mulle ka seda muna Instagrammi. Yeah. Ning tänasest võid mu profiilid leida ka autori õiguste kaitseks minupoolse teavituse, mille kohaselt minuga läbi rääkimata kuulub avalikus meedias või sotsiaalmeedias minu poolt loodud sisu kasutamise eest tasumisele 5000 eurot. Aitäh võistva suhtumise eest. Mille alusel? Mille alusel maksta? See on nagu, see on absurdne. Aga minul lihtsalt tekib väga lihtne küsimus seoses sellega, et kuhu me jõuame ühiskonnana siis, kui meil on avalikud sotsiaalmeedia platformid, kus kohas on igal inimesel õigus avalikult avaldada kõiki mõtteid, kuhu me jõuame siis, kui neid ei tohi kommenteerida. Sellepärast, et tuletaks meelde, et asjad, mida meie teeme, on see, et me alati viitame sellele inimesele, kellest me räägime, et inimesed leiaksid need inimesed ise ülesse. See on asi, mida tuleb tunnistada paraku, mõne inimese puhul on see paraku, mõne inimese puhul jumal tänatud, kui me kelleski räägime, siis me teeme neile tegelikult ka reklaami. Ja siin tuleb... Mis on minu jaoks kõige aru saamatum on see, kuidas on võimalik oma stoori esimeses poolest tänada Andreast ja öelda, et noh, infot jõuab rohkem inimesteni kõike seda ja siis öelda, et seda enam teha ei tohi. Stoori lõpus enam ei tohi seda teha. Miks? Kas siis liiga palju inimesed tuli või kas seansid on täis bookitud? Milles probleem on? Otsust ära, kas sa tahad, kas see meeldib sulle või mitte. Vali üks. Kahte korraga ei saa, mida sa nagu stoorid nagu näitasid välja. Võibolla ära tee stoorisid täis peaga ka. See on ka võibolla annab juurde. Aga seda ka, Laura, et sa tead, see ei ole minu esimene rodeo. Et selle teemaga ma olen ka varem kokku puutunud, et nagu ma ennem ka ütlesin, siis need värsked lillekesed, ma ei oska paremat sõna, siis on need ütleme, need uued staari hakatised või kes iganes, kuidas me nimetame neid, et need on just need kõige karmimad mulle raha nõudma, eks ole, et ma olen sellega varem tegelenud, võhkarite unofficial lawyeriga on sellest räägitud ja ma kordan sulle korra veel, et sa nagu ei jääks rumalaks. See on siis kunagi mulle kirjutati selles mõttes meie lawyeri poolt. Nii ikka päris ei ole, et paned oma insta lehele, et siit asjade kopeerimine maksab 5000 eurot ja see on kehtiv. Ja siis ta ütleb mulle siia, et aga kindlasti ei hakkaks talle seda õiguslik olukorda selgitama või üldse temaga kuidagi edasi diskuteerima sellel teemal. Kui tema tahab oma raha, on tema asi see korraldada. Seega, Laura, kui sa tahad raha, korralda. Kui on hea materjal, ma kindlasti jagan seda teistega ka. Ja siis jätkab lihtsalt selgituseks, et leppetrahv seondub muidu lepingutega, et kui üks pool lepingut rikub, siis on teisel poolel võimalik sellest raha nõuda, nii öelda lihtsustatud korras. Ei pea hakkama tõendama tekkinud kahju suurust või midagi sellist. Selleks peab olema mõlema poolne kokkulepe, mida siin hetkel ei ole. No ja autori õiguste teema on ikka väga loll, ega iga sõna okse internetis ei ole autori õigustega kaitstud. Ma kordan viimast lauset uuesti. Iga sõna okse internetis ei ole autori õigustega kaitstud, Laura. Et see, tehke teie oma asjad selgeks nagu selle koha pealt, mis on ja mis ei ole nagu. Fucking lollid. No see on muidugi juba kõrvaline teema, aga nagu selles mõttes, kui keegi võtaks võhkaritest välja mingisuguse klippi ja kommenteeriks seda ja vaidleks vastu, siis mina leian, et see oleks just diskussiooni koht. Võimalus mingil teemal rääkida. Võimalus, noh, mingisugune avaliku debati variant mingisugune, noh, selle teemal võib diskuteerida, rääkida, noh, mingid siuksed asjad. Mitte ei oleks see, et ma hakkaks kohe lükkama kõike kanalid kinni, pidi mingil juhul ei tohi kasutada. Siis oleks, kui keegi lõikaks meie videost kokku, jättes meist muljet, et me ütleme asju, mida me tegelikult, noh, mille taga me ei seisa on ja mingid sellised asju, siis oleks nagu teine asi, aga üldiselt me ei tea,
mulle jääb aru saamatuks, miks on vaja... Mulle jääb nagu mulje, et need on inimesed, kes kõige armastavad väga sõnavabadust täpselt nii kaua, kuni keegi seda ette vastu kasutab. See on väga hea. Ja siis enda storyde lõpus oli veel meelepeegel nimeline. See on siis see, kes Kasia Shakti Shamatailot ravib ja on aidanud teda. Selle mõttes temal on teinud päriselt reklaami, kui ta aitab sellist suur staari nagu Kasia Shakti Shamatailo. Et siis meelepeegeli storyd oli ka siin otsa pandud Laura storyd otsa, et minu poolt ka tervitused, kallistused, suured-suured tänud niisuguse tähelepanu eest. Ja saada aru, meelepeegel tuli ühe minu Twitteri postituse kommentaarina. Rohkem teda ei ole kuskil nagu mainitud. Mm. Et ma ei saa nagu sellest aru, et see on veel väiksem lävi on sellele yeah. meelepeegel on veel väiksem lävi. Nii suured tähelepanust. Samamoodi sõnatu lihtsalt imeline, kui keegi viitsib oma aega minule pühenduda minu tegemistele. 10 sekundit oli ta mingis väikses videoklipis, aga ok. Ja mõlemad märdiga olete väga oodatud seanssidele täiesti tasuta kõik imelisi asju kogema. Kus see märd siia puutus? Inimesed võhkarite klipp. Inimesed võhkarite. Aga ta ei olnud seal nagu millimeetrike sees. No jah, aga sõbranna sai liiga. Okei, aga ma just mõtlesin seda, et kuidas nüüd sina sisse tulid, on ja täiesti tasuta kõik imelisi asju kogeme. Kahju, et ma oma alkohoolikus sõbranna Lauraga seda õhtut jagada ei saa. Mis õhtut? Kas seda õhtut, kus sa meiega seanssi teed, sa ei pea meid kutsuma meelepeegel? Sa tegelikult ei pea, me ei ole nagu seda palunud, ma ei saa nagu sellest aru. Ja kõige haigem selle juures on veel see, et kui ma tahaks kirjutada meelepeeglile, peeglule, et ma tahan tulla seansile. Tema on minu ära blokkinud. Et kui sa ütled, okay. Laura on sinu, meelepeegel on minu, me ei lõpuks ei saa keegi seansile. Kulge, siin on nagu, kulge, meelepeegel on Laura. Konkreetselt, sorry, aga kogu see segment on põhimõtteliselt nagu neile inimestele suunatud. Mul on juba selline tunne, aga see on nii absurdne. Nagu, kui sa viskad teist inimest kiviga, siis on hästi veider ära joosta peale seda. Ja see on see, mida see blokkimine veist nagu on. Oh, aga tulge see antsile! Ja ruttu blokib su ära. Ma ei ole suuteline sellest päris täpselt aru saama. Ja lihtsalt ütlen seda, et internetis on olemas igasugused tuule, et kõiki storiesid saab vaadata ka siis, kui inimene on blokkeeritud. Et sellest on vähe abi. Aga tavai, jää küll. Nii palju see Laurast ja meelepeeglistest. Või on sul veel mingi closing statement? Varem ma tegelikult ütlesin kõik need asjad ära ja ma jään nende mõtete juurde. Aga siis lähme edasi. Räägime natukene tissidest tuleb välja. Sellepärast, et inimestele ei meeldi tissid avalikus ruumis. Nimelt, avalikus kohas imetamine on taaskord tõusnud teemaks tuleb välja. Aga selle minu artikli võime ka panna YouTube ja sinna. Et nagu lingina, et saavad yeah. ka need lugeda, kes seda soovivad lugeda. Yeah. Ja siis ühesõnaga lugujärmine. Viiekuuse beebi ema Erika Kangro on last tihti kohvikutes toitnud ning tema põhimõte on, et nii tema abikaasa kui ka beebi peavad saama süüa ühe lauadaga. Emana mulle kõige olulisem, et mu laps saaks 4 korral võimalikult ruttu kõhu täis, seega ei huvitagi mind, mida teised inimesed ümberringi sellest arvata võiksid. Täiesti mõistlik. Ja, jumal õige. Kusjuures lapse kasvatamise koha pealt on ülioluline, et sööksite koos. See on vaja lapsele siis arutada sellepärast, et siis on perekondlikult harjutakse ära see, et on ühine söömaaeg, mis on nagu see hetkus kohas saadakse perega kokku. Kas sina igakord istud kõrval, kui sinu pisikest imetatakse? Imetamise juures, meil on niimoodi, et kuna ta on juba näputoidu peal, ta juba sööb, täitsa, siis selle ajal juures ma olen nagu tihti juures. Imetamise juures ma tegelikult nüüd ei ole, sest et see kestab nii lühikest aega, see on reaalselt mingi 2 lonksu ja siis on nagu kõik, et nagu ei. Britt Welling võttis esimese avaliku imetamise ette reisil Berliini, mõeldes oma ette, kui keegi peakski võõrkeelse kommentaari lendulaskma, ei saada sellest vähemalt aru. Kõik kulges aga kui lepase reega ning nüüdseks on ta oma 9-kuusele beebile ründ andnud nii pargis, perast ja keskuses kui loomaaias. Ega see ei ole igav sulle? Ei. Väsitav? Ei, mul on lihtsalt väsitav periood elus. See juures peab Britt täiesti normaalseks nii avaliku imetamist kui ka ebamugavustunnet, mida teised inimesed võivad seda nähes tunda. Kord oma sõbranna kohmetud naeratust märgates meenus mulle, et enne emaks saamist tundsin isegi end taulis pilti nähes ebamugavalt, kuna minu silmal toimumus justkui midagi väga intiimset, kirjutab Britt.
Pärast beebi ilmale tulekut taipas taga, et imetamine võib olla raske kümnel eri põhjusel ning ei tasu enda jaoks asja veelgi keerulisemaks mõelda. Piima paisu rinna põleti kui õige imetamisvõtte leidmise, nibu lõhede, piima puuduse ja kõige teiste võimalike murede kõrval tundus avaliku imetamise sündsuse küsimus, kuidagi nii ebaõiglane lisakoorem ühele emale, millega oma pead vaevata räägib ta. See on lihtsalt nagu... It's all true. See on lihtsalt, see kõik on jumala õige. Et ma tean seda, noh, imetamisnõustamine on üks asi, mida võiks Eestis olla rohkem ja reaalselt asi ei ole küsimus, siin on üks kommentaar, me hakkame kommentaare ka lugema, et siin on üks kommentaar, et tegelikult asi ei ole selles, kes keegi võtab oma rinnapalliks, asi on selles, kes laps saab süüa. See on see põhifokus, that's it. Et see on, minu arust on see veider. Aga noh, keskmine mees tegelikult võiks ju teada seda, et piima pais, rinna põletik, õige imetamisvõtte leidmine, nipu lõhed, piima puudus ja neid muresid on seal veel, on ju, mm-hmm. need on nagu päris probleemid, nagu noh, ma loodan, et nagu võhkarite kuule, et on ikkagi piisavalt nagu haritud ja intelligents, et nad saavad sellest aru, et... Ja et see, et lapse saamise juures see, et oh, et lapseb tissi ongi kõik, et see on tegelikult, see ei ole üldse nii kerge. Et on olemas emasid, kelle laps ei üldse ei lätsigi, ei hakkagi rinda võtma. Et ja lihtsalt, noh, et see on väga keeruline asi, on imetamine tegelikult. See alguses on, ma mäletan, mul on nüüd üks kogemus selle koha pealt samamoodi, et nagu, et nüüd ütrekki hakkaks rinda võtma. Et see on ikkagi algus on ikka väga frustreeriv, kui ta seda ei tee. Mm-hmm. Et see on ka ikka päris hull. Ja siis, ootades, kuidas see sellega läks kiiresti aeglaselt? Või see on liiga intiimne küsimus? Ei ole, ma leian, et see on avalik esimest nagu võiks saab ja võiks rääkida, et alguses ikkagi oli raske ja frustreeriv sellepärast täpselt samamoodi, et tal Antsul tekis nii öelda, esiteks tal tekis eelistus, nagu rinna eelistus, mis on ka probleem oma, et eks ole, aga ka see kinnivõtmise probleem oli küll, ja. See oli kõik mingi aeg, ja, et ei läinud ülemäära raskelt, aga oli ikkagi selliseid rasked hetki küll, ja, selles mõttes. Ja see kõik ju tegelikult resoneerub väga tugevalt tegelikult nagu seda, mida ema tunneb, sellepärast, et see on tema laps ja siis nagu Liisa nagu kirjeldas seda ka, et nagu siis on selline tunne, et ma tahan talle süü anda, aga ma ei saa, või ta ei võta kinni, ma tunnen, et mina ei saa hakkama ja ma ei saa hakkama oma lapsele söögi nagu rinna andmises ja ma tunnen, ma olen siit tema. Et noh, kõik see asi seal ulgas ja nüüd kui keegi tuleb rääkima mulle, et rinda ei tohe avalikus kohas paljaks võtta, et lapsele süüa anda, siis lihtsalt sorry, aga sa oled naeruväärne inimene, kui sa niimoodi arvad. Ja siis vaatame siis mõned kommentaareid tulemas. Mm-hmm. Ene ütleb, kommenteerib niimoodi, et mida teised inimesed mõtlevad, seda on tõesti suhtumisest näha. Mis mind häirib on see, et paarikuuse imikuga peab tulema kohvikusse. Kindlasti saan siin nüüd tigedaid vastuseid. Ütlen, et minu arvamus, mis muidugi ei pruugi olla kõige õigem. Ja see ei olegi kõige õigem. Ja see ei ole kõige õigem. Ja kusjuures minu küsimust on mind, mida peab jätkuvalt täielikult marru see, kui inimesed võtavad seisukohti ilma null põhjendust. Et mulle meeldib see, mina ise elan nagu ikkagi nagu selle järgi üldiselt, et ma ütlen, et ei, minu arust see on sit, sest et, ja ma ütlen vähemalt mingisuguse põhjuse, eks ole, et min häirib see, et paarikuuse imikuga peab tulema kohvikusse. Miks? Mis seal siis nüüd pahasti on? Äkki tegu on inimesega, kes nagu paarikuune imik võibolla ei ole aega kodus süüa teha. Võibolla on tegu üksik emaga, kellel ei ole aega. Ta sööb kohvikust, on muidu jälle, siin on tuhandeid põhjuseid võib olla, mis ta kohvik on. Nagu, ta minu esimene mõte oli see, et ema ei pea istuma kodus terve see aeg, just. Kui laps võtab rinda. Ja. Nagu, holy fuck. See, kus üles? Nagu kõige, minu on kõige lihtsam nagu loogiline. Mul on vahes selline tunne, kui me seda saadet teeme, et vaata, mingi asja koha pealt me oleme super woke. Me oleme super woke ja kui me räägime imetamisest praegu, ma tunnen, me oleme praegu super woke podcast. Kaks meest räägivad praegu sellist nagu roosat juttu, et see on imeline. I love it. Nii, siis Monika ütleb seda, et asi ei ole naiste õiguses rinnaga toita, vaid lapse õiguses süüa. Puu, Monika Jõekäärd. See on jumal õige. Ma jõuan selle mõtte nimeselt hiljem. Kätlin kirjutab, ei ole okei oma rinnad paljaks kiskuda igal pool ja öelda vabandamiseks, et laps tahab süüa. Selleks salli aja planeerimine, et teiste ees seda tegema ei peaks. Nii, Kätlin, saaks laps enne, kui sa oma lolli suu lahti teed.
See viitab selgelt, et tegu ei ole emaga, tegu ei ole inimesega, kes on kunagi rinnaga kedagi imetanud. Mina seda ei usu, sellepärast, et esiteks rinnad paljaks kiskuda. Rindu ei kista paljaks, millegi pärast siin jääb mulle nagu inimene peab endal võtma topi sellest ära, et seda teha, see ei ole tegelikult niimoodi, ütleb, et selleks on sall, mis ma siis, et laps sööb ja siis ma panen lapsele salli näkku, kui ta sööb või? Ja teine asi, aja planeerimine, my dear dumb person, lapsed söövad ikkagi suhteliselt irregulaarselt, kui nad on väikesed. Lapsed söövad mitte ainult sellepärast, et neil on kõht tühi, vaid ka siis, kui neil on janu. Ja on olemas igasugused erinevad asjad, näiteks on arenguhüpped, mis muudavad totaalselt lapse toitumist. Ehk siis aja planeerimine, öelda seda, et see on aja planeerimine. Sorry, you have no kids, kui sa sellist juttu ajad. Ma ei usu seda. Aga mina arvan, et Kätlin mõtleb, kui seda, et kui päriselt, et ta ongi niimoodi, et vaja rinda anda, see ongi niimoodi särk seljast rinna, aida, nagu mõllab seal nendaga. Kõik lihtsalt, oh, puppies, ja, milkers! Ja siis hakatakse nagu avalikult, et ma ei saa sellest aru. Oh, aja planeerimine, mida jääb siin nii närvis. Et, nii, aga Mari, mis Marianne ütleb? Marianne ütleb, et rõve, ropp, jälk. Mida liputada ma paljaste rindadega? Ei mõista haige enese eksponeerimine. Tegu on lapse toitmisega. Dumb fuck. Haige enese eksponeerimine. Vaata, kui huvitav on see, et praegu on, et kõik on naised, kes tegelikult ründavad seda asja. Rõve, ropp ja jälk. Kus juures minu jaoks on täiesti aru saamatu. Ühesõnaga, noh, miks ta on rõve, ropp? See on siis nagu see, et paljaid rindu seostatakse seksiga. Mhm. Sellepärast, et rinnad on nagu, nagu väga tugevalt seksualiseeritud osa naise keha juures. Ma ei ole mitte kordagi ei oma abikasa puhul, ega ühegi nagu teise naise puhul, keda ma olen näinud, kes avalikult rind annab, ma ei ole mitte kordagi mõelnud, oh, lahe tiss. Ma ei ole seda mitte kuna. Minu jaoks rinnad on ikkagi nagu see, nagu nimetame seda stiimuliks. Selles mõttes rind on ikkagi minu jaoks on I love boobs. Kui ma näen rinda imetamise ajal, null. Sellepärast, et tegevus on teine, kontekst on teine ja see, et see ühtel naiste rahvast häirib, no see on mental illness. Tuleb, sa kindlasti oled näinud filminega Me, Myself and Irene. Jaa, ma tean seda stseeni. Kui Jim Carrey muutus hängiks ja siis naine endis lapsele rinda ja siis Jim Carrey lükkas lapse või viskas lapse ära, et Ja. Mul tuli ka see. Ja siis mul tuli see Jim Carrey Liar-Liariga üks, mis kuradi saade see oli, mis meil oli ja siis unustin seda selle nalja öelda. Kas sa seda kohta Liar-Liaris ka mäletad, kui tal oli mingisugune, Jim Carrey oli mingisugune klient, kes kohe kröövis ja tegi midagi, siis ta kohe kutis sai mingit nõu, vaata selle Jim Carrey, kes siis Jim Carrey andis nõu ja siis päästis ära kohe tüübi. Mm-hmm. Ja siis kui ta enam ei saanud valetada, siis jälle see elistas. Ja no ütles selle, mis ta tegi, siis Jim Carrey kõrjus, stop breaking the law, asshole! Ja ma ei mäleta, mille, see oli mingi võhkarit asja, kui ma sain, türa, ma oleks selle rääkima. Nüüd ma rääksin ära suvalises kohas selle. Väga hea. Nii, siis selle rõve roppe jälk sellele tuli vastuus. Mis kurad eksponeerime? Ega sul terve rind ripakil väljas pole, kui laps sööb, mitte midagi ebasobivat pole nähtaval. Jumal õige. Ja siis Marianne vastab sellele, miks peab eksponeerima? Ma võin siis oma, ühesõnaga, ja ta küsib, miks peab eksponeerima. See on sugune klassikaline, kui sa oled nagu peapidi raute alla jäänud korra nagu ja siis, et kui küsitakse, et mis kuradi eksponeerimine ja siis terve ülejäänud jutt on põhjendus või nagu selgitus, et noh, miks tegu ei ole eksponeerimisega. Ja siis esimene vastus, miks peab eksponeerima. Marian, keegi eksponeerigi, see tehti sulle selgeks, aga sa oled loll, et sellest aru saada. Ma võin siis oma persega paljaks tõmmata, ainult väikese hunniku keset tänavat. See on normaalne igapäevane tegevus, ei midagi ebasobivat. Kõik me situme. Ja nüüd Grete siis nagu vastab talle. Kas sa mõtled ka enne, kui sa kommenteerid, ma ütlen vahel, ei mõtle, kuidas lapse söömise keset tänavat situmine, kas need on võrdväärsed? Et see võrdlus on nagu... See on nii madal IQ-ga inimene minu arust, et nagu tõepoolest, et üks asi on see, et kui inimene sööb ja teine asi, kui ta situb, need on kaks täiesti erinevat tegevust. Ei, no see situmine on ka täiesti normaalne tavaline tegevus. Ja, kõik aga sit on haiseb, rõve, jääb maha, kannab endast baktereid, sadu probleeme, aga laps sööb kõhu täis, rind kaetakse ära ja kõik on normaalne. Rääkides normaalsusest. Nüüd ja võtta. Siis tuligi tegelikult põhikommentaator.
Eks ETV Golden Boy. Endine, tead, ma võtan endale vabaduse käituda nagu Varro Vooglaid. No. Harry Kingo, kes kunagi nimetas ennast ajakirjanikuks. Boom! Kirjutas niimoodi, minu silmis pole sa avalikus kohas oma titat imetades maailma kõige ilusam ema. Emma. Sa oled tavaline ülbe ja mulle ebameeldiv plika. Ebamleeldiv. Noh, ma loen õigesti. Ma saan aru, jah. Oma intiimseid toimingud aja palun eraldatuses. Ma ei liigu avalikes kohtades selleks, et seal sinusuguste ilu imetleda. Labasus on ilu vastand. Ülbus ja egoism on headuse ja hoolivuse vastand, neiu. Esiteks see minu küsimus on see, et kas kedagi kotib, kas on Harry Kingo silmis titat imetades maailma kõige ilusam enma. Nagu, who fucking cares, Harry? Nagu, see on ikka täiesti persest. Nagu, imetava ema viimane asi on see, mida ta Harry Kingo jaoks välja näeb. Mm-hmm. Maailmas on väga palju asju, mis mitte kellegele korda ei lähe. Ja üks on see, kuidas mina tundun Harry Kingole. See on üks kõige vähem olulisem. Kuidas Kert Kingo tundub minule? Jah. Siis nii. Sa oled tavaline ülbe ja mulle ebameeldiv plika. Harri, sa oled väga ülbe ja meile kõigile ebameeldiv vanamehe näss. Ja plika, ta pärast ütleb ka neiu, et siin on tegelikult, vaata, siit tuleb välja selline väike seksismi noot on sees, et ikkagi naised ei tea ja siis neid nagu pisendatakse selleks, et nad on plikad ja neiud. Ja minu lemmik, oma intiimseid toimingud ajab aru eraldatuses. Söömine on intiimne toiming by Harry Kingo. Thank you, see on tore. Ja muidugi see on ka tore, ma ei liigu avalikes kohtades selleks, et seal sinusugust ilu imetleda. Ja mina ei liigu avalikes kohtades, et näha Harry Kingot. aga mõnel inimesel tuleb see ette ja kujut ette ka õudnuse võibolla. Jah. Labasud on ilu vastand. Yeah. On ka või? Ilu vaad vastand on kole ja. No, jah, loomulikult on. Et labasus on tegelikult viisakuse vastand. Igatahes Harry Kingo hakkas saama puid ja siis ta kustutas selle kommentaari ära. Sest et on tugev Eesti mees. Ja, aga internet säilitab kõike peale podcastide. Ja siis ta kirjutas sinna veel lõppu, et lahkusin, pole mõtet minuga kirjutada. Ma ei näe ega loe. Pealegi olen kõik öelnud, mida asjast arvan. Tubli Harro, sa Harro. Harri. Tubli Harri, sa tõeliselt tubli mees, ta ei näe ega loe. Ja, ta ei näe, ta ei loe. Ja ma ei maga ja ma ei söö. Ja ta on öelnud kõik, mis ta asjast arvab. Seal hulgas, nagu sa ütled, ka kommentaar ära kustutanud, mis on eriti power alpha move. Ja siin koha peal ma teeks väikse tagasi põike, mida ütles see rumal inimene, kes kandis Marianni nime, et võiks öelda, et Harry Kingo nagu tegi väikese hunniku, kes tänavad ja siis põgenes ära selle juurest. Ta tegi päris korraliku siit hunniku tegelikult. Ta oli, mida jätta. Mm-hmm. Aga nüüd me läheme teissuguse Malle Pärna juurde. Eelne kord oli hästi lühikene Malle Pärna, seekord ka. Ja seekord ma rikun reegleid ja loen ise Malle Pärna kiire mõttevälgatuse Facebookis. Ja jälle tahetakse meid idiootideks teha. Teate, kui oleks tegemist tõeliselt ohtliku pandeemiaga, siis käituks meditsiin teistmoodi. Ei ole võimalik, et nii paljud arstid on unustanud oma vande ja mängivad kaasa miljardäride ärihullustes. Kui nad ikka usuksid, et rahvas võib surra, siis nad püüaksid meid ravida ja eraldada haiget tervetest, mitte mängida narri mängu maskide ja eksperimentaalse süstimisvedelikuga. Praegu saadetakse haige inimene oma positiivse testiga oma perekonna juurde koju teed jooma, et perekond ka haigestuks. Vanasti, kui ei olnud pandeemiaid, olid vaid tavalised nakkushaigused ja olid olemas ka nakkushaiglad ja haigad viidi sinna kohe, mitte surma suus olevana, neid raviti seal ja nende kodud desinfitseeriti. Ma tean, põdesin kollatõbe ja olin 3 nädalat haiglas, üldse mitte raskes seisundis. Praegu tehakse mingid reklaamkampaaniaid vaktsiinile, ühele hirm kasumlikule rahapuule, muud midagi. Ravi on olemas, aga keelatud. Meil ei ole pandeemia, sest arstid ei karda meie elude pärast. Nad ei tee midagi tegelikult pandeemia peatamiseks. Ma tegin seda nii eelmises saates, aga sorry, ma pean seda siin ka tegema. See esimene lause on lihtsalt Malle Pärn. Ja jälle tahetakse meid idiootideks teha. Et lihtsalt kuidagi see nagu... et see on siukene hästi, hästi järsk nagu algus. Aga minu jaoks on lihtsalt, ma loen selle läbi. See on, kui ma eks vist Eeva Teemad vist ka rääkis sellest. Et see on ikka täiesti... Eeva Teemand, vabandust. Et see on ikka täiesti... nagu see on ikka saiko. Et see on nagu see, et nüüd Malle Pärn on see, kes ütleb, et me peame haiged inimesed eraldama tervetest. Ja.
Malle, aha, selle nimi on apartheid. Kas see on see, mille vastu me just nagu tükk aega olime, et nagu kui oled haige, kui on haigustunnused, siis ära mine kuskile. Et kui sa oled vaktsineerimata, on suurem tõenäosus, et sa võibolla oled haiguse kandi ja selle levitaja, palun ära tule kohvikusse sisse, kui sul ei ole tõendit või kui sul ei ole maski ees. Ja nüüd on vaja järsku Malle Pärna avastas, ta pani selle jutu kõik kirja ja tal ühelgi hetkel, isegi mitte fucking, see ei ole artikkel, see on Facebookis, okei. Okay. Et nagu mitte keegi, kas keegi üldse kommentaarides ka nagu talle kirjutas välja? Ei. Malle kuule. Malle, kuule, Malle, palun kustuta see ära, sa teed jumala lolliks ennast praegu. Et see on ikka täiesti uskumatu küll. Seal oli viimati 79 like ja 6 kommentaari. Et nagu kuredi perse, noh, siin on nagu konkreetselt räägitakse sellest koonduslaagrist, mille peale Austraalias oli, mingi tekis vale uudis. Jaa, pakku peale. Et, siin ootas Austraalia, Mille Jepson, boom. Et Austraalias tehti, väidetavalt taheti teha, see vale uudis levit, tehakse koonduslaager haigetele. Ja siis rääkis Mille Jepson seda. Et Eestis seda ajatakse teha. Just vist küll, jah. Oli, sellepärast ja oli. Ja siis see oli kõik kuradi kovalid ja kõik hakkasid sellest rääkima, siis pärast tuli välja, et ei, see oli lihtsalt, mis tehti, oli välilaager juhuks, kui enam haiglasse ei mahu, siis saadetakse sinna. Ja nüüd Malle Pärn on see, kes pushib seda sama asja. Aga vanasti ei olnud pandeemiaid, olid vaid tavalised nakkushaigused ja kuula, ja siis viidi nakkushaiglasse inimesed sinna kohe. See, nagu sa ütlesid, see on see, mida Malle Pärn nüüd tahab ja ta nagu, ta kirjutab selle ära. Kas must surm ei olnud pandeemia või? Ei, see on tavaline nakkushaigus. See oli tavaline nakkushaigus, okei. Okay. Aga kui mul on tavaline nakkushaigus, siis viige kohe haigus. Hispaania gripp, aga see oli ka tavaline nakkushaigus. Oota, aga AIDS-i epideemia on, see ei ole pandeemia, see on epideemia, see vist on okei. Okay. Ei tea. Ei tea. Aga selles mõttes, et mina ei ole üllatunud, sina ei ole üllatunud, tegelikult sina vist näitsa olid. See, et Malle Kärn oi Malle Kärn Kõl lähme minu kooli aja juurde, vaata, mis ta räägib. Jaa, olles ühes Kingost rääkinud, võtame siis Kerdi ka ette. Kert Kingo kirjutas Facebookis postituse, mida ma pidin fact checkima, et ega juhus, et Andreas ei ole seda välja mõelnud, sellepärast, et see on täiesti absurdne. Igal juhul Kert Kingo kirjutab, kui EKRE oli võimul, siis elektri hind muudkui langes. Kallase valitsuse ajal ainult tõuseb. Seega sõltub elektri hind valitsuse tahtest ja otsustest. Kogu see imal jutt, kuidas madalamat elektri hinda ei saa, pole võimalik, on puhas vale. Lõppkokkuvõttes on see sinu enda valik, kas lasta ennast edaspidi kõrgete maksudega kurnata, viia ennast vaesuse piirile ja mõjutada oma elukvaliteeti või mitte. Kusjuures, see on nagu, kui keegi kirjutaks, tooks mu näite sellest, et nagu mis asi on otsene seos ja mis asi on korrelatsioon. Ja kuidas nagu korrelatsioon ei ole otsene seos, nagu see ei tähenda, et see on nagu otsene seos. Siis see on nagu konkreetselt postitus, mida võiks nagu tuua näitena. Kui EKRE oli võimul, elektriind muudkui langes, Kallase valitsus ajal tõuseb. See ka sõltub elektriind valitsuse tahtest ja otsusest. Mitte selles, kas meil on kuradi keeratakse kaasi kuskil kinni. Sellest ei sõltu mitte midagi. Kaja Kallas. Et keegi oli küsinud seal all kommentaaris, aga Läti? Kas Kaja Kallas Lätis ka nagu valitseb siis, et Kert Kingo, et jätkas Läti sinna paika, Läti ei puudu asjasse, las nemad tavad, mida nemad tahavad. Sellepärast, et see on nagu Kert Kingo, nagu, tema on anonyümse netikommentaatori tasemel. Kui keegi toob nagu kõrvale mingisugust neti, kuule, aga see on ebaloogiline sellepärast, et siis ta, ei, me räägi praegu sellest, sellepärast, et ta tahab, et tal on õigus. Ja see on päris naljakas. Aga siis on meil välja ilmunud tegelikult üks Punisher, kes käib, legendid räägivad, et ta õhtuti tõmbab selga nahkvesti, tal on keep ja ta käib ja kommenteerib ja paneb inimese paika ja see on Karmen Joller, kes kommenteeris sinna alla niimoodi. Vandenõu. Selge pilt. Kaja Kallase valitsus on süüdi elektriline tõusus ja veel üks vandenõu. Kui EKRE valitsuses oli, siis tuli meile ju COVID. Ja proua Kingo kahtlemata suurim süüdlane, sest vahetult enne COVID-i ilmseks tulekut ta valetes Riigikogule meelega, et oleks põhjus tagasi astuda. Miks? No ikka selleks, et varjata oma ilmselget seost COVID-i jõudmisega maailma. Minu meelest proua Kingo ja kompani pole nii rumalad, kui nad väljapaista lasevad. Ei, nad teevad seda teadlikult, kasutades ära inimeste viitsimatust süveneda, kasutades ära inimeste rumalust. Ja selle nimel valimiste eel hakkame väärinfo levikult nägema üha rohkem ja rohkem. Ja kusjuures
ma ei ole tihti selles positsioonis, aga ma ei ole Jollerega nõus. Ma olen nõus sellega, et tõepoolest, et osa see ja desinformeerimine nii, ja oota, ma pakun, et sa ei ole sellega nõus, et Kingo ja Ko pole nii rumalad, sa on nii rumalad. Ma arvan, et Kingo päriselt usub seda, mida ta kirjutus. Ma olen sellest täiesti veendunud. Ma arvasin ära. Company puhul, ma usun, company küll, aga Kert ise, ma arvan, et ta on täpselt, no Kert ongi niimoodi, et kui kast tuleb tuppa ja sellel hetkel läheb VG-tes vesi keema, siis järelikult, kui kast tuleb tuppa, läheb vesi keema. Mitte see, kas kann on sisse lülitatud, ei. Kui kast tuleb tuppa, läheb vesi keema. Täpselt siuke inimene tundub. Et see on, võibolla ma eksin, aga mulle meeldib niimoodi mõelda, et Kert Kingo on legit that fucking dumb. Nagu. Misega oleks pull nagu näha, et kui nad oleks siin, aga me ei saa seda, et nad ei ka saa kahjuks valitsusse mitte kunagi, kui Keskerakond siin, aga ei saa vaata. Et mis siis oleks? Ja siis kui elektriind tõuseks, mis jut siis oleks? Ei, nii see oli hoopis teised ajad. Ei, nüüd on teine, nüüd on välistegurid mõjutavad väga palju. See on ikkagi see Putin teeb. Ai, ai, ai. Ja, aga sama dumb fuck, ei alb see või. Siuke inimene on Facebooks nagu tajuja ja tema ajab äri. Ja ma räägin teile sellest ärist. See on lihtne ja kiire ja lühikene, et saad osta. Seep on maagiline ja saladuslik ning nõjutud ja laetud kasvava kuumõjus. Juba oled huvitatud. Jaa. Seep võib muuta su elu ja täita sa soove. Iga kord, kui pesed end selle teraapia seebiga, tuleb sul soovida 1-3 soovi. Kuni seep on otsas, 10 päeva jooksul, 130 soovi saab muidu, 30 soovi. Mina mõtlesin seda, mina alguses see sulgudes osa, ma lugesin nagu jälgisin mõtet ja enne kui ma juhtin 10 päeva jooksul, siis ma mõtlesin, mida perselt, ma pean 3 soovi ära tegema ja siis ennast pesema seebiga, kuni see on otsas või lihtsalt nagu mitu tundi nühid raisk. Okei, 10 päeva on aega pesta. Sina ma oleks lahedamalt tegelikult. Aga samas, kui töötab 10 päeva jooksul, äkki ma pean jagama selle seebi vastupidi ära, ma pean 10 päeva järjest pesema ennast. Ja siis 10 päeva järjest pesema, lähen vanni, kallis 10 päeva pärast näeme ja siis nühin ennast. Aga mõtle, kui suur probleem on selles, kui sul ei ole iga päev 3 soovi. No ongi, mis siis saab, kui mul on kõik olemas? Või siis ongi see probleem, et sa soovid ühte sama, aga see on nagu mõtetu, sest see asja ei käi niimoodi. Sest ta on saladuslik ning nõjutud ja kõik ja laetud kasvava kuu mõjus. Kasvava kuu mõjus, kuidas see laadimine käib? Kas see on nagu see sinise veega või? Et see seeb, ta teeb selle seebi valmis selle paksude naiste persetest, nagu oli Fight Clubis, vaata, mõnetud müüme tagasi neile nende enda selluliid. See ei ole minu sõnad veel, hea küll, canceled. Ja siis paneb selle, kui kaua see kuu, kasvav kuu nagu. Ja siis on küsimus, et kuidas teda laadida, et see rasv nagu ära. Või tähendab, minu küsimus on see, kui ma võin soovida 1-3 soovi, kas üks soov võib olla see, et mul oleks rohkem soove? Ja iga kord seda teed. Ja siis sa jäädki nagu lõputult. Aga siis võib ühe korraga seep otsa saada. Siis ma pesen ennast vannis 10 päeva. Ja siis ühel hetkel on mul lihtsalt uksed aga unnik, ma ei tea, Amazonis telitud tildosid või? Kui ma iga päev soovin tildosid endale. Kuidas see nagu töötab? Ma arvan, et see on nagu manifesteerimisega. Ja see töötab niimoodi. See seeb tähistab just seda okultset tarkust, mis aitab keskenduda sul oma soovile. Okultism, väga hea. Let's go. Vähemalt ütled välja, et see on okultism. Sinus on vägi, mida sa pole veel täielikult avastanud. See seeb aitab sulle. Kõike kallist hästi meeles pidada. Miks me nüüd hakkame meeles pidama? Alles ma sain soove. Nüüd ma saan veel tarkust ja see keskendub ja ma saan keskenduma soovile või? Ja siis, aga mul on see, et kõik on hästi meeles pidada. Ma ütlen ausalt, mul ei oleks meeles olnud heilne päev, aga ma pesin ennast selle seebiga. Kas see ei ole hea nagu müügimehe jutt? On küll, jah. Väga hea. Tasu ja seebid, sidrun hein. Taju ja. Mitte Eesti kiirendusklassika, tasu ja. Pornöhe praegu keerab. Pornöhe seep, sidrun hein. Nii, tahtsin jälle tasu ja öelda. Taju ja seebid, sidrun hein. Täiskuu pakub energiat nii endale kui sõbrale, et soovid täituksid. Taju ja soovida seep. Endale ja oma sõbrale. 2 seepi, kokku 35 eurot. Ühe seepind, 25 eurot. Sa saad osta sõbrale seepi nagu, aga sa saad osta need
endale ja sõbrale, aga sa saad osta selle sõbra seebi niimoodi, et sa oled üksi, kui sa sõpp. Ja selles mõttes, et siis seda 20 päeva soovida asja. Ja mulle tekib see küsimus, kui ma teen nagu sõbraga koos seda asja, kas me peame olema ühes kohas pesema üksteist? Ja tuss jälle. Või kas me võime olla nagu oma kodudes ja kas me peame nagu tegema graafiku, me samal ajal pesema? Tekib see küsimus ka. See on sõbra seebi. Kus see on 14. veebruari kink? Kus see on? Sõbra päevaks sõbra seebik. Me oleme siin saates lahanud igasuguseid asju. Me oleme mingid harmoniseerijad on olnud ja küll keegi, et sa laed vett ja nüüd on siis seal maal, et nüüd on seebid. Mina ikkagi ootan seda, kuni nüüd keegi hakkab, sest et meil tehakse neid, kuidas seda nimetatakse, mis selle, kes OnlyFansis on, Putsi Helen või? See tähtedega see elurupsa. Putsi karbid. Putsi karbid. Puki karbid. Puki. Siis... Putsi Helen või? Ma ei tea, kas ta ei olnud Helen või? Ma ei tea, pohvi. Igal juhul, no see putsi naine, no. Ja siis on nagu, kas varsti hakkame me nägema need ka, et nüüd energiaputsid? Või on või energia, see võiks olla, me keegi räägib, no ütleme niimoodi, et ta peab loengut, meeste rahvas, lipsuga kõik. Ma ei leidnud üles, kas ta on Helen. Ta on ilusasti riides, hästi, no ütleme, et nagu Varro Vooglaid on riides. Ja räägib energiatest ja no, veitsin Jüri Lina ka tunda, eks, ja räägib kõike seda ja siis ütleb, et aga enda energiat saab laadida sellega, et siis hakkab müüma energiaanaal tappe. Ja siis point on see, ei soeb energiat kinni. Mina arvan, et see on olemas juba. See lihtsalt ei ole meie nii veel jõudnud. See lihtsalt, jah, viimselt türa tegelikult. Kas tegelikult ega see vesi ja seep... Meil on varsti inbox täid. Vesi ja seep on tegelikult üsna tüüksed nagu alg. Jah. Need on, olemus, need on alg elementid, need on iidsed elementid. Vana hea seep on. Vesi, õhk, kivi ja seep. Oota, kelle, siises, mis asi see oli? Kelle oli mingid ägedad, mingid asjad olid? Ja see oli ka mingi tõk-tõk-tõk ja siis oli see... Kui sa ennast kuuleksid praegu, sa saaksid aru, kui absurd on see. Kellelgi olid mingid asjad nagu tõk-tõk-tõk. Andreas, ma tõesti ei tea, mida sa mõtled. Olgu. Aga tegelikult ma tahaks veel rääkida ühest rahakooriast veel ja tema nimi on kohe mõtlen, mis teme on. Oksana Borodjanskaja. Borodjanskaja. Ja ma loen seda ette, see on Alkeemiast. Ah. Oksana magas oma Peterburi korteris jadusäkket voodikõrval seisatama ukrainlase sõber, kes abi palub. Kui Oksana ärkas, sai ta aru, et tegemist polnud pelgalt unenäoga, vaid asja on tõsine. Esmalt üritas ta kõnealuse mehega muidugi telefonit süvendus saada, aga see tee osutus viljatuks. Siis käis ta korteri ukse taga, mida mees üüris, keegi ukse kellale ei vastanud. Kuna Oksanal on kliente ja tuttavaid kõik võimalikest eri valdkondadest, said ühe spetsialisti kaudu ukrainlase sõbra kõne eristuse. Oksana teadis, et mees oli asja helistanud selle korteri omanikule, kus ta elab. Oksana poleks ju saanud ise võõra korteri just maa lõhkuda. Korteri omanik avas ukse ja selgus, et Oksana sõber lebas teadvusetult põrandal. Varasemalt oli mees kannatanud selja hädade käes, tegu on endise profisportlasega. Ilmselt oli ta korteris kukkunud, igatahes oli ta nüüd koomas. Mees toimetati kohe haiglasse. Oksana pöördus abi ja toe saamiseks Andrei Promõslovi poole, kes oli tema, on olnud ka minu õpetaja Oksana koolis energia õpetaja. Promõslov uuris olukorda ja leidis, et seal pole enam midagi teha, lasta kui ukrainlasel minna. Oksanaga tundis, et see pole õige ja nii asus ta koos ühe teise kontsellööriga ukrainlas päästma ja nüüd alles läheb. Oksana kirjeldas surma eeskoda, kust kõik surijad läbi käivad. Seal on näiteks ametis tegelased, keda võib surma õgijateks nimetada. Voldemort. Harry Potter. Ja, kes seal veel olid? Surma sööjad olid. Dementorid võiks ka olla. True, need olid väga hullud. Harryle hullult mõjus see. Teisele ei mõjunud üldse, siis kõige naeris Malfoy tema üle. See on teitsmalt Malfoy moodi muidu. Tegu on olenditega, kes söövad ära viimse kui energia kübeme neilt, kes surma väravaid läbivad. Oksana sai oma ukrainlase sõbra kätte enne, kui need surma õgijad temani jõudsid ja aitas seal surma eeskohast naasta. Sul oli mõni mõte? Mul on lihtsalt see mõte, et see on lihtsalt... Ma alguses mõtlesin, et ma loen seda ise, et ja ma loen seda nagu muinas juttu. Ja siis ma sain aru, et holy shit, Andrus oli sama vibe praegu, sest et ta loeb seda nagu muinas juttu. Sina saad järgmise teema. Et see on ikka täiesti perses jutt, noh. Nii, kui kellegi on oluline päring ükskõik, mis vallast ja talle sobib selle lahendamiseks Oksana konstellatsioon, ta asub see kindlasti tellida. Ühe konstellatsiooni hind on 450 eurot.
vaata, kui me jõudsime selle jutuga. Diagnostika, 150 eurot. Osalemine konsultatsiooni maksab 2 päeva peale kokku 50 eurot ja kes on tellinud konsultatsiooni või diagnostika, saab seminaril osaleda lisa tasuta. Ma lihtsalt korra nagu segan vahele. Kas nad tahavadki kasutada sõna konstellatsioon või äkki nad tahavad kasutada seda sõna, mida ma arvan, nad tahavad ka kasutada, mis on konsultatsioon? Ei, konsultatsioon on päriselt teema ja konsultatsioon, no sa tead, mis konsultatsioon tähendab, yeah. Taevakehade näi yeah. vastastikun asend, et tähtede konsultatsioon, ma arvan, et see on ikka konsultatsioon, sõbrast, et Facebookis on veel igasuguse gruppe konsultatsiooni mingid asjad okay. või on tõesti keegi nii loll, et ta on... Konsultatsiooni segi on tegirutanud konsultatsioon. Igatahes konsultatsioonidel osamine annab samuti olulise kõrva efekti. Kui teie teemad resoneeruvad väljal toimuvaga, võivad need saada lahenduse pelgalt sellega, et osalete konsultatsioonil. Konsultatsiooni seminaarile saab registreerida sel linkil. Paneme selle ka alla. Sa tahtsid midagi öelda veel? Ja kuidas on, no, kuidas on võimalik, et inime diagnostika... Nagu see sõna kasutus, diagnostika, on lihtsalt, ma naersin jälle kudus tükka aega, sellepärast, et kõigepealt nii, ma viisin oma jaarise esindusse, tehakse diagnostika mingi mootoris jama ja samal ajal käisin kõrval, Oksana tegi mulle diagnostika. See kõlab nagu a sex thing. Aga lihtsalt, aga see, et seda nimetakse diagnostikaks, minu arust väga naljak. Diagnostika on ja autole see, et pannakse arvuti taha ja vaadatakse, mis autos probleemid on. Jah, just, just. Mida meile taha pannakse? Ma nüüd teen sulle diagnostika! Just. Siis räägib seda Oksana sellist asja. Normaal olukorras ärkab inimene hommikul energiliselt ja läheb õhtul magama ilma, et tunneks end tühjaks imetuna. Uni on pelgalt keha valmisolek lülitada teisele režiimile, et saadud infot tunnes töödelda. See tähendab, et sa tahad magada, kui tegu ei ole kurnatuse väsimusega tühjaks imetuse seisundi, vaid tühjaks imetuse seisundi, vaid loomuliku ümberülitusega. Ideaalis oleme alati energilised, sest silma selleta pole võimalik muutused ja oma tee järgimine. Kui energiat pole, on kõik blokeeritud suhted, seks, enese teostus, raha, voog, jüne. Nii, aga eluks täis rõõmu, armastust, naudingut vajame energiat. See on iga liikumise, voolamise ja muutuse lähtepunkt. Kutsun seminarile kõiki, kes tahavad olla alati oma jõus energias elutäituses, ütleb Oksana Brodjanskaja. Osalemine seminaril isiku energia kookoni kogumine maksab 250 eurot! Soovitav on kaasa võtta diktofon või salvestav telefon, et jäädvustada Oksana poolt antavad individuaalsed juhendid. Registreeruda saab järgmisel linkil. Esmaspäeval 15. august, see on juba kohe-kohe, viib Oksana Brodjanskaja läbi lila mängu. Mängu võib siseneda mis tahes küsimusega, mis on praegusel hetkel aktuaalne või taotlusega oma ilu ülesande või elutee kohta. Lila mängu osalustas on 250 eurot! Gruppi suurus on piiratud arv inimesi, lila mängule saab erikseeruda järgmisel linki. Piiratud arv inimesi on FOMO puhas. Lila mäng, lähen mängin 250 eurit mängida midagi. Normaalne. Kõvab nagu FIFA. Ja, et on huvi siis, otsid üles Oksana, mis iganes ta oli. See on nagu nii sit marketing artikkel. Mina, et see on nagu haige on see, et alkeemia on fucking Delfi on ja. Me oleme alkeemia üle ilkunud ja ma saan aru, et see ongi nagu naljakas. Aga see on juba puhas reklaami. Jah, sest et see on nii siis siit artikkel kavatada reklaamid nii paljusid asju ja sisse juhatuseks on mingisuguse alga ja fantaasia kirjaniku mingisugune nõia lugu Oksanast, kes järsku nägi unes oma ukrainlasest tuttavat, kellel oli selg haige ja siis ta oli kukkunud ja siis arstid ütlesid talle, et tal on selg nii haige, et las ta sureb ära. Laske tal minna. Ja on ilmselge, et tegu on Ukrainas, aga nüüd sellepärast, et praegu Ukrainas on vaja aidata ja siis kuule, paneme, et on ukrainlane. See on ikkagi räme. Aga! Kuule, aga äkki võtame selle korbartikli, kus ta oma vanemate meeste ja naistega on. Ehk siis järgmine. Jätame võtame. Lõetaks selle vahele. Ja. Margit Korbe, you're back. Ciao. Tähe seisud. Miks mehed jätavad pika suhte noore naise pärast? Väga hea, tahaks olete ka teada. Valmis. Hiljuti on tulnud päevavalgedele mitmed lood, kus mees vahetab pika suhte endast tunduvalt noorema uue naise vastu. Aivar. Hiljuti on, kas mitte kogu aeg ole sellised asjad toimunud? Põhimõtteliselt seda ikka juhtub, no, mis on tulnud on see, et seda on teinud avalikud tegelased. Jah, aga see, minu jaoks on samasugune teema nagu see, et kui korona ajal või vaktsiini ajal või mis iganes ajal surid on ja ära mingid tuntud laulja, et siis on oi, siia ma nii öeldakse, oi, ikka viimasel on ikka palju hakanud minema neid. Mm-hmm.
Lõpetage ära, inimesi sureb iga päev fucking, noh, mis iganes numbris inimesi sureb, on ja mis on väga traagiline nendel inimestele, kes on nagu nende inimeste sugulased ja nii edasi, on ja aga see, et nüüd sureb siis tuntumaid inimesi, et see, no siis selle põhjalt hakkame tegema arvamusi, et nüüd siis tuleb eriti palju seda, ja nüüd samamoodi Margit Korban astub minna samasugus sellesse, et hiljuti on tulnud päevavalge mitmed lood, sest nüüd on kolm vanemad tärrasmeest läinud oma naisest lahka kolm iga päev läheb keegi oma naisest lahku. Nii, ja seda toob näite ka näiteks siia. Aivar Riisalu šokeeris oma naist Marinat, kui selgus, et tal sünnib juulis lausa laps endast 20 aastat noorem Anneli. Kus juures, see on ka veel huvitav see, et Marina, ja sellest oli artikkel, kus Marina rääkis, et nad on juba aastaid elanud nagu õde vend Aivariga, nad ei räägigi, et ja me teadsin sellest naisest. Margit Korbe, sa suudad teha ennustus ja kõik asju ja nüüd sa räägid siin valet. Et ta šokeeris. Ta teab tulevikuga ta minevikud ja come on. True. Aga see, vaat see oli see Laura puhul mind ka tegelikult häiris. See oligi see, et sa suudad, tuleme korra Laura tagasi, Laura Kild, suudab oma minu tulevase lapsega rääkida. Aga ta ei suuda fakti selgeks teha nagu mingi artikli tavada või midagi. Et kas, et, mis see? See on veider, jah. Ja siis, et sünnib laps noorem Anneliga. Sama palju aastaid noorema uue armastuse leidis ka Jaak Mae, kelle abikasa Jaana jäi nende ühise muinasutu kokkuvarisemist tunnistama. Ühine muinasut. See muinasut oli tegelikult, teeme siis selle muinasut, see eelmine asja, mis sa lugestad, oli muinasut. Oli küll, see seeb vä? Oksana. Selliseid näiteid leiab palju nii Eestis kui ka välismaalt. Mis toimub aga nende meeste elus astroloogilises plaanis, kui nad oma elu niimoodi muudavad? On näha, et teatud perioodidel kogetakse suurema kriise, mis võivad tuua kaasa olemasoleva suhte lõpetamise ning lootuse leida oma probleemide leevendust uue suhte abil. Saad aru, ma näen hulluks. Kuuled? Ma kuulen ja ma näen häirid ennast. Tubli. Meil on õues on lapsed hüppavad patuudi peal. Mis on, siin on nagu kübeke tõtt ka, et noh, tihti peale, ja see on tõde, aga tõde on ka see, et kui elus on nagu raske periood, siis ikkagi suhe kipub nagu kannatama, kui on stressi rohkem, siis see on õige. Aga astroloogilises plaanis on nüüd kõik perses, ühesaga. Tavaliselt toimub selle ajal inimese elus mingisugune tsükli vahetumine ning on vaja omandada keerukad õppetunnid. Kolm väga pöördelist aega. On vanuses 42-45 uraani opositsioon uraaniga. Ma ei saa aru sellest. Kuidas saab olla uraan ise endaga opositsioonis? Ja aga, siin kes, on, aga kes koalitsioonis on? Meil on siin koalitsioon. On Keskerakond ja EKRE ja opositsioonis on Reformierakond ja Keskerakond. Kuidas? Ei, mina just mõtlesin, et on nagu... Ja opositsioonis on Reformierakond ja Reformierakond. Ei, no jaa, aga kuidas saab uraan olla opositsioonis ise endaga? Mul tekib lihtsalt kui see küsimus. Ta on nii suur. Lihtsalt. Ta on nii suur. Uranus is so big. Kirani tagasi tulek ka siis. See on see uue polli viimane film. Kirani tagasi tulek. Siis see on see tuntud režissööri Andre Pevre esimene film. Kirani tagasi tulek. 50... Oota nüüd, me oleme rääkinud Kiranist. Kas sa tõesti ei mäleta, mida me oleme rääkinud? Ja ma mäletan, et Kirani tagasi tulek on väga tuttav. See oli ikkagi 0,2% meie sisust ja sa ei mäleta seda, kallis märitne. Jaa, sorry. Siis Kirani tagasitulek 50. eluaasta ümbruses ja Saturni teine tagasitulek koos Jupiteri tagasitulekuga. See on 60. eluaasta ümbruses. Nendele perioodidel on ka omane, et inimene läbib teatava eksistentsiaalse kriisi seoses oma vanusega. Okei. 42-45 vajadus murde reeglid ja väljuda piirangutest. Selles vanuses saabub varajase keskekriisi seis. Transiitne uraan jõuab nüüd. See on nagu hakkad lugema kõik. Nii, okei. Okay. Ja siis järgmine, ja siis lausele viimane tuksi. Transiitne uraan jõuab üks ja ainus kord inimese elus täpsesse opositsiooni sünnikaardi uraaniga. See käivitab ühelt poolt. Transiitne uraan on siis traditional Uranus. Traditional Uranus. Vana ma olen, Jesus. See käivitab ühelt poolt suure ärkamise ja teiselt poolt mässumeelsuse. Võib tekida tunne, just kui nüüd on aeg teha midagi sellist, mis venendab inimese tõelist isiksust ja individuaalsust. Sel ajal tahetakse vabaneda piirevates kohustustest ja rutiinidest, mis on võibolla aastaid isiksust alla surunud. See on põhimõtteliselt paratamatu ja ma tean, mis mul on tulekul. Lemme, just.
mul on putsis. Sellega on tuksis. Positiivses võtmes leitakse siis järsku jõud, et viia elus läbi uskumatuid muutusi. Okay. Nii on võimalikult suured tööalased sammud, suunapöörded ja võibolla kolimine kuskile, kuhu inimene on alati tahtnud minna. Võibolla kolimine. Võibolla. Võibolla ei ole. Selle seisu eesmärk on lubada ellu rohkem vabadust olla see, kes me tõeliselt oleme ning oma ideaalide suunas pürgida. Põhimõtteliselt nagu oma algolemusse minna tagasi. Ja. Tavaline seksistlik siga, šovinist siga. Kuigi selle seisu väljendamiseks on palju võimalusi, siis tihti leitakse sellel oma ellu uus kaaslane ning ilmselt keegi noorem, kuna uraan võib tuua partneri erinevast põlvkonnast. Kui seni on olnud pikas ja aga ebaterves suhtes, annab uraan võimaluse selleks lõpuks väljuda. Ent mõnikord on uus suhe või affäär. Lihtsalt kõige kergem väljapääsu tee uraani mõjutustest, kuigi pikas perspektiivis ei lahenda see antud ülesannet ise oma ellu suuremat vabadust ja autentsust luua. Miks on niimoodi, et kui keegi otsustab, et ma nüüd petan oma naist, siis miks on niimoodi, et Margit Korbe annab võimaluse või nagu võimaluse mehel süüdistada fucking uraani? Et mees saab öelda naisele, you know what the problem is? It's Uranus. Et nagu see on lihtsalt nii kummaline. Et nagu miks ei oleks niimoodi, et lihtsalt suhted on halvad, ma ei tea, mees tahtis petta. Miks on vaja nüüd sinna külge pookida mingi fucking uraan? Sest uraan on opositsioonis uraaniga. See on tegelikult teema ja see on tegelikult on väga hea. Kõik, kus te olete mehed 2045 ja just olete jäänud vahele. Ja te petate kindlasti. Ja olete just oma naisele vahele jäänud sellega, siis see ütletegi, et it's Uranus. Fuck you, Andres. Nii, siis üppame siit nüüd vanusesse 50, kus on oma elu suurima haavaga silmisti seismine. Mis tähendab siis seda, et selle eluaasta ümbruses jõuab haavatud tervendajaks tituleeritud taevakeha, kes tuleb tagasi elu. True, jah, oligi, Chiron oligi haavatud tervendaja. Chiron. Esimest korda tagasi täpselt samasse punkti, kus ta asus inimese sünni hetkel. Ning tõeline keskelkriis jõuab kohale. Miks on niimoodi, et see on just 50. eluaasta? Miks see oleks palju usutavam, kui see oleks 53? Aga Chiron või 49. Tuleb esimest korda tagasi. Kõikid ongi see, et iga ajal on oma Chiron. See on nagu fucked up. Nagu. No, seda me oleme korvalt õppinud. Meil on kõigil oma taevakehad. On jah. Kui eelneva uraani transiidi ajal oli... Uraani transiit, see kõlab nagu killer firma nagu Uraani transiit. Hey, Uranus transit. Miks see nalja teeb kogu Ma ei tea, lihtsalt kui eelnev Uraani transiidel oli vanas suhtest edasi liikumine väga kiire ja kerge ning emotsioonides suudet üle olla, siis Chironi transiidi ajal on see hästi valuline protsess. Tõis valuline. Kas siis peab tingimata lahku minema, on küsimus. See on ikkagi inimese enda valik. Nüüd on valik, vaata. Enne võtsid on Uranus süüdi ja nüüd on valik. Oluline, et ta tegeleks oma hinges ühe sügava haavaga, mis vajab tähelepanu. Kui ellu ilmub tervendaja, siis põhjusega. Taju, jah. Oota, korra. Mis see oli? Oh, jaanus. Mis see oli mingi ühendatud mingi maaga ja siis lased nagu taeva väravad. Lossi väravad olid need. Nagu lossi väravad laseb läbi. Seda on iga kord. Ma mõtlen selle peale. Maha jäänud kallim võib võtta vähemalt teadmiseks, et igas uus suhe pole üks neist lilled ja liblikad. Need kaks tegelevad koos päris suurte valupunktidega. Ja võibolla tasub lihtsalt aksepteerida, et mehel on hingelises arenguks seda suhet vaja. Ühesõnaga, kallid naised. Kui teie mees jätab teid maha, siis lihtsalt mõelge, et ega neil ka kerge ei ole, et mehel oligi seda vaja. Aga see on väga nagu õige point, nagu, kui ma mõtlen Margit Korbe peale, et ma sõnadad lausa asja, siis sealt ei tule nagu palju asju. Tähendab, tuleb palju sõnu, mis on pandud järjekorda. Aga see, et kui on ühine vaenlane, või kui kellegi läheb sitasti, best time ever, nagu selles mõttes küll, et noh. Kui sa näed, et tolle läheb sitas, see on best. Ma tunnen, et elu läheb raskeks. Peter break up, sõiku tunne. Kui aga olemas olev suhe on juba ise selline, mis võimaldab tegeleda hingehaavade ravitsemisega, siis ilmselt uud suhet ei tekigi. Jaak Mae lahkuminek noore kallime leidmine leidis aset just selles faasis. Ja nüüd 60, viimane võimalus uueks alguseks. See on siis selle Andre Pebre järgmise filmi ala pealkirja.
60. eluaast ümbruses satub kokku kaks uut transiiti. Saturni. Filmi nimega 300 eel lugu, vaata. Ja, 60, viimane võimalus uueks alguseks. Saturni ja Jupiteri tagasi tuleb oma sünnipositsioonidesse. Tuues kaasa hilise keskjakriisi. Siin täitub Saturnil teine ja Jupiteril viies ring. Saturni esimene ring täitus 30. eluaasta kandis. Iga kord, kui Saturn jõuab oma algpunkti sünnikaardis tagasi, algab inimese elus millegi uue üles ehitame loomise tsükkel, bla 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 bla. Kas see Saturn nagu nalja pärast või sa päriselt ütles Saturn? Saturn, ma ütlengi nii, jah. Saturn. Okei, okay, ma Saturn. Kuulen esimest korda. Ma ikka, noh, mina nagu astroloogide seltskonnas räägime, me räägime ikka Saturn. Saturn, jah. Ja ma ütlen Saturn. See on natürlich, Saturn. See oli küll näide, mida ma ei odanud. Saturn, see on nagu natürlich. Nii, aga nüüd, ma hüppan kokkuvõtteni. Kokkuvõtteks. Spirituaalses plaanis toimub tõeline suhte lõppemine vaid siis, kui mõlemad pooled on selle kokku leppinud ning kõik peab leidma aset suures aususes. Paraku on nii, et uued suhted, mis saavad alguse läbi pettuse, ei too kokkuvõttes kummalegi suurt õnne ning ükses kasvatavad kõigi asjaosaliste karmakoormat. Mida ei ole olemas? Karmat ei ole olemas. Me viitsi lugeda seda, see on nii mõtetu siit lihtsalt. Täitsa perses. Miks sukkane asi päriselt olemas on? Kui kahe inimese vahel on hingele leping lõpetamata ning parter läheb nii-öelda vägivaldselt uue kallim juurde, ei ole see kosmilises plaanis õige käik. Selline olukord saab tekida või ebausas situatsioonis. Ja see ongi, ja Margit Korbe ongi jõudnud sinna maale, et ta on ennast, kuidas on ta öelnud siis? Ta on nagu Malle Pärnu. Oli siin paar kolme tahad tagasi veel. Lihtsalt taha enam. See on hea, et Margit on olemas, et ta küsib sellised küsimusi. Mind ikkagi nagu hämmastab kõige rohkem see taevakehad asi, kuidas ikkagi kõik on, uraan on transiidis, vahest on retrogradis, aga peaasjalikult on transiidis ja kui sa saad 50, siis on Kironi tagasi tulek. Ja meil on nagu nõme see, et nagu meestel nagu puudub võimalus, kui ma saan 42 ära, kuni 70. Tegelikult oli, kõik 40 kuni 2, siis on seal 50 alla ja peale, 60 ees ja taga, boom, nagu 20 aastat on naisel kogu aeg hirm, et mees läheb nüüd. Ja sest et mehel on, sest et mehel, mehe taeva kehad on niimoodi ehitatud, naistel on kõigil pohku ja apparently. True. Õudne aeg. Õudne, ma räägin, aga õudne. Aga ma ei saa korbeski aru, et kui nagu siin ta ikkagi nagu selgitab ikkagi, et nagu mees... mehel ei ole nagu võimalus võtta, kuna taeva kehad on. Mm-hmm. Samas, ta on nagu... Me oleme ikka aru saanud, et naistel on taeva kehad. Mul lihtsalt tekis alguses see küsimus, et naistel ei ole taeva kii. Women have nothing. Et lihtsalt see on selline vana hea. Ka astroloogi on seksism. Tuleb välja. Sa muidu uraani oled lähedalt katsunud. Aga sa tahad ka telefonikõnet saada elu 24-lult. Mida te sellega mõtlesite? Siis nad helistavad mulle, et ma ütlen, et ma ei ole Märt, ma ei ole Andreas ka. Minu nimi on Igor. Aga kas te sellepärast... Aga ma lihtsalt ütlen, et minu arust jumal okeiri kõik. Ja sa helistasid suvalisel inimese, kes juhuslikult kuulis Vikerraadioprogrammi. Ei, ma ikka kuulan, jah, see on ikka normaalne. Ja, ai, jah, kuna sa kuulad juhu, et Vikerraadioprogrammi? Ma ei tea. Ma tõesti ei tea. Ma tsiteerin oma kursavenda. Kui ma ütleks, siis ma valetaks. Kes see on? Silver Kaljula. Mitte midagi ei anna teada. Ta vihastas Kalju, kui me saarvi välja selle kusur. Kalju küsis ta käest, et kas sa tead või ei tea mingid asja kohta. Kas sa tead seda? Ja siis Silver ütles, kui ma ütleks, et ma teaks, siis ma valetaks. Ja Kalju räigelt nagu läks mega tilti. Miks sa lihtsalt ei või ei öelda? Ja lihtsalt me kõik kirnusime seda, et see oli väga naljakas tegelikult. Ma juhuslikult sattusin sinu teise kursavenna Twitteri konto peale. Seal ei olnud 6 aastat väga midagi toimunud, aga ta oli jaganud ühte Märt Koigi mingit postitust, kus kes see kuuri ja tädi on? See. Katrin Lust. Kas Katrin Lust süüdistas sind Varro Vooglaiu pildistamises? Jah. Mis teema sellega oli? Toome vanad asjad üles. Tavai, vanad asjad üles. Ühesõnaga, juhtus selline asi. Keegi oli pildistanud Varro Vooglaidu, kui ta jõi vist, kas... Ma võin eksida, aga see vist oli vallipaar, kui ma eksi.
ja seal, et tal oli õlleklaas ees, tühi õlleklaas ja siis pärast oli nagu see ka, et noh, keegi lihtsalt pildi teinud temast, et noh, varro hängib. Ja see oli minu arust nagu naljakas ja siis ma salvestasin selle pildi endale ära ja siis tweetisin selle välja. Ja siis mõnda aega peale seda tuli, kas see võibolla oli kroonika, ma ei mäleta seda välja, et tuli see sama pilt oli seal ja siis oli, et noh, tõstatati küsimus, et kas Varro Voogla, et ta läks seal ära jalgrattaga, et kas ta sõidab joobes peaga jalgrattaga. Wow. Ja Katrin Lust oli näinud minu tweeti ja siis ta nägi seda kroonika pilti ja ta lihtsalt fucking eeldas, et mina tegin selle pildi. Et mina olen inimene, kes salaja kuulsuseid pildistab. Ja siis, kui ma nagu sellele tähelepanu juhtisin, et nagu see on nagu üli nõmed, noh, tegin screenshoti sellest Katrin Lusti postitusest, mis ta Facebooki tegi. Ja siis Katrin Lust ütles mulle, et kas see on normaalne teiste inimeste sotsiaalmeediat nagu üles pildistada ja seda siin näidata, noh mida mina tema Facebook artikliga tegin. Tema postituses oli tema teinud minu Twitterist pilti, ta oli teinud täpselt seda sama asja. Ja siis kogu see elamus oli minu jaoks lihtsalt nii erakordselt, kui fucking sürr, kui lolliks nas Katrin Lust selle asjaga tegi, ta läks nii ebameeldivaks, et ta hakkas ründama minu kooli, et kus koolis ma pärit olen, millega pärast ta ütles seda, et Viljandis koolitataksegi sellised, ma ei tea, mis tal viga oli, ma ei tea, mis satikas teda ammustas, ma ei tea seda. Aga Katrin Lustiga nüüd ma olen kokku puutunud, siia ma olen kogemused olnud temaga positiivselt, ta on tore olnud siia, ta reaktib mu storidele, saadab mulle smiley face, ma ei tea, mulle tundub, et temal minu otsased probleem ei ole, kuigi ma leian siia maani, et see, mida ta tegin, erakordselt lollakas. Palun, that's the story. Ainu küsimus praegu mõttesse tuli oli see, et... Ta oks jäätist. Et see on ju uuri vajakirjandusega lipulaev. Jõpp. No okei, okay, no pealt nägi jälle see vastu, aga siin vahepeal ei tehtud enne kui tulid siin laserid ja mingid asjad. Mm-hmm. Ja see siis selline rookie mistake nagu. Selline, jah. Et see oli noh, täiesti, mitte ainult Laura see, et Laura Kills kind of mistake võtta. Et kõigepealt ta eeldas, et mina tegin pildi ja siis ta tegi minu sotsmeedia, see on nagu vahe mind eriti näre, ta tegi minu sotsiaalmeedia postitustest kuva tõmmise ja jagas seda ise ja siis kui mina temaga tegin seda sama, siis see oli millegi pärast ebameeldiv ja nõme ja niimoodi ei tohi teha. Ja see oli hästi kumaline. Never forget on see mul üks asi, mis tuleb mul aegalt Facebook memories, siis ma kipun seda re-sharima, ütlen. Ma ei ole siia unustanud. No, mida ma veel ei teanud, oli see, et sinu kursavennal oli ikka lühikesed juuksed, nii et... Ma sain kaks... Mõtled, see on nüüd Kristjan Lüüsi mõtled, ja issen jumal, tal oli üks hetk, kus kohast ajas ennast kiilemaks kui sina praegu. Ja mul on kolm päeva kasvanud. No, ta ajas ennast nulli. Ja siis me kursusega, et not a good look. Doesn't suit you. Tundsin okay. Salvasti ka ennast, et sõltab samasugune. See hakkati siis vendades kutsuma teid. Aga ei, aga tal on olnud erinevaid soenguid, aga nüüd ta on loonud endale oma juustega kõva brändi ja nüüd ta on ta siuke. Võt, kuhu me jõudsime siis. Thanks, Margit Korbe. Thanks, Margit. Tänu sinule me nüüd siin olemegi. Võt, aga aitäh meie lugupeetud võhkaritele. Muidu, ma ei tea, kas te teate, me oleme Patreon ka. Või kuidas see, mis on? Patternion või? Patternion. Kui ütles Laura. Aga lihtsalt patreon.com, kaldkriips, võhkarid. Seal on meil, kui te olete meil, siis võhkari tasemest alates on teil võimalus iga nädal põhimõtteliselt saadet kuulata, kui just ei ole mingi force majeure, ei ole mind välja surunud mind või Andreast, et meil ei jääb saade tegemata. Never happens. Mis never really happens, välja arutud mõned korrad, mis on juhtunud ja üks kord, mis nüüd juhtub augusti lõpus ilmselt, pärast, et ma olen operatsioonile. Ei no, Patreonid ei kannata selle. Patreonid ei kannata vist, jah. Aga nüüd, saul. Siin kohal on paslik Andreasele öelda aitäh sulle selle Tartu perioodi eest. Ja. Me jätkame Andreasega saate tegemist distantsilt ja ilmselt ikkagi aegajalt on see variant ka, et kui meid mingasi Tartusse toob, siis ma leiame võimaluse, et salvestada. Ei ära tule, mul ei ole seal head nurka, kus ta ei huvita. Vaatab, kuidas ma selle oma nurga teen. Võibolla ma leian sinna nurga. Vaatame. Ma annan sulle teada. See on see. Vaatame jooksalt. Vaatame jooksalt. Läga olgu.
aitäh teile. Tavai. Olge tublid. Tšau. Tšau.